Khai le, nai cingta ahih manin ah, i hunte a i theih bangin ah kipan ni. A masa pen in ah Men Ministry Service, tunung kal a i kizaksak mah bangin ah, suakta takin ah Pasian biakna in ah, a i theih leh chairman ding pahpah ding ci ei ve in, ka meeting na dan uh maw, hi in nopisak le i kipan ma-in ah tua teng gen phot ning in, nopisak le zang toto ding, sin phot ding ci hi in ah, tua khit takte nopisak kei le zong tuate puah huai ei ci in maw, nong gen nading uh ci Men Ministry min tawh hong zasak ing. In a masa pen in ah Lai Siangtho mun khat sim ni. Pasian aw, keima Pasian na hi hi. Nangmah kong zong a, ka lungsim khempeuh tawh nang kong deih hi. Tui om lohna gamkeu bangin ka pumpi bup in nang hong deih hi. Tua ahih manin biakinn sungah nang mahmah le nang vangliatna, na minthannate kei hong musak in. Nuntakna sangin nangma itna kip hoihzaw ahih manin nangmah ka hong phat ding hi. Tua ahih ciangin ka nuntak laiteng nangmah kong phat ding a, na khutte, ka khutte hong lamto in thu kong ngen ding hi. Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Khai le, a kipat nading thu hong ngen ning. Kote hong cing hong kem den Pa Pasian, tuni in ah Men Ministry min tawh nangma biakpiakna hun zang dingin ah ka kipat laitak un Kha Siangtho in ah hong ompih inla, hih hunte sungah hong kithuahpih ta in. Pa Pasian, nangmah in ka lungsimte uh hong lawng inla, thugen nang, lungdam koh nang, lasak nang ahi zongin ah tuate nangmah in ah hong hopih inla, a hun zui-in ka hunte uh nangma min phatna le nangma tungah lungdam kohna in ka za siam ciat nadingun mimal kim hong makaih ngiat ta in. Ka hun khempeuh hong kithuahpih ta in ci-in Jesu khat bek min siangtho suangin thu teng khempeuh kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Naupangte Lai Siangtho kam ngah samvat ni maw, amau i paidan thei lo kha ding, ahih teh amau hun pia ni in ah, tua khit teh praise and worship le i hun dan in ah maw, a kisam bangin ah ken hong samto zel ning, lungdam hi. Lai Siangtho kam ngah genna maw. Efesa a lian 1 a neu 2. Eite Pa Pasian le Topa Jesu Khrist in note tungah dikna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. Matthew a lian 1 a neu 5. Pasian i thupak pen sun ci aw, thumiau pen zan ci hi. Matthai lian 19 a neu 29. Mihingte hih zawh ding hi lo mah hi, ahi zongin Pasian in na khempeuh hih thei hi. Matthai lian 26 a neu 41. Za-etna nang nuam, ano, za-etna ah na pukkhak loh nadingun thu ngen un. Lungsim in za-etna nang nuam napi-in pumpi in nang zo lo hi, a ci hi. Galatia lian 5 neu 18. Kha Siangtho deihna bangin na gamtat leh thukham khutnuai ah na om nawn kei uh hi. Galati a lian 5 a neu 18. Kha Siangtho deihna bangin na Na gamtat uh leh thukham khutnuai-ah na om nawn kei hi. Matthai a lian 19, a neu 26. Mihingte hih zawh ding hi lo mah hi, ahi zongin Pasian in na khempeuh hih thei hi. Matthai a lian 19, a neu 26. Mihingte hih zawh ding hi lo mah hi, ahi zongin Pasian in na khempeuh hih thei hi. Matthai a lian 5, a neu 18. Oh, I mean, Galati a lian 5, a neu 18. Kha Siangtho deihna bangin na gamtat uh leh thukham khutnuai-ah na om nawn kei uh hi. Korin masa a lian 16, a neu 14. Na sepna khempeuh uh ah ki-itna tawh na gamtat un. A lem thei bangbang i ding to dia. Tuni-in ah Pasian bia dinga hong pai tate khempeuh Topa'n i lunggulhna bang guaksuaksak kei ta hen. Bangmah ahi zong, zing i thawh ciangah i hih bia i buai dan khat in ah hong mu veng in ah. Bangmah ahi zong Topa hoih hi kei tungah ci phot dih ni. I kiging ta hia leh? Hai leh, Topa hoih hi, thum vei maw? Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi ken kuan sungah ci lai ni leh. Topa hoih hi ken kuan sungah, Topa hoih hi ken kuan sungah, Topa hoih hi ken kuan sungah. Amen. Topa hoih hi a tawntungin maw? Khat, nih, thum. Topa hoih hi a tawntungin, Topa hoih hi a tawntungin, Topa hoih hi a tawntungin. Amen, amen, amen. Vanglian pen cih tawh Topa pahtawi ziahziah ni leh. Lei le van bawlpa, vanglian tung Pasian, na kilawm hi pahtawina tang ding. Na hihna hi kei Topa, a phattak Pasian. Oh, Pasian na hihna Topa tuni kong pahtawi hi. Kote hoih man a hong pahtawi hi kei Topa. Nangma hoihna hang hi Topa. Nang bang kua dang leitungah om kei Topa. Leitungah Pasian tampi om mah. Oh, amaute Pasian si cian mah hi Topa. Ahi a nungta Pasian nang lo Topa. A thokik Jesu Khrih nangmah bek hi teh. Tuni Topa, nang bang kua dang om kei Topa. Oh, halleluiah. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van a zo. Halleluiah, nungta Pasian, nang bang kua dang om kei Topa. Amen. Topa, van le lei piangsakin, o, mong nei lo itna tawh hong it kote a biaktak Pasian, na minthangin na vanglian tawntung ta hen. Amen. Tuni Topa, hu ka sal lai-in Topa na hehpihna hong phawksakin, hu ka sal lai-in Topa na min hong phat zosak ta in. Amen. Lungdam ngei Topa, hih tan ciang nong ompihna le nong kithuahpihna hangin lungdam ung. Ka neih lai hunte nangmah mah in hong makaih ta in, nong zawhpihna hangin Jesu na min tawh lungdamna kong ko, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, tu kik nei. Tuna neihsa tawh biakpiakna hun, Upa Lam Cin in a hong huh mah hen la maw? Ken sumam nang nei ning ei leh. Vangliatna minthanna tawh kidim ka nuntak hong kem hong cing kong biak uh Pa aw, lungdam ung ei Topa, tuni-in ah nangman hun hoih hun pha khat nong ngahsak bek tham loin nangma min tawh biakpiaknate hih tan ciang nong kithuahpih manin lungdamna kong ko uh hi. Tuni-in Topa, ka pumpi ka ngaihsutna bek hi loin nong piaksa sum le pai pan Topa, tuni-in ah kote phalzah ciat nangma mai kong lui uh hi. Hihte Topa Pasian, nangman hong keppih, hong zatpih, hong zekpih inla, a piakhia na tate i nuntakna sungah zong na itna, na hoihna, na hehpihna a thukzaw, a zaizaw in a muh a ngah nang hisak in. Jesu na min suangin khut kuang muan a sak kong au hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Hoi, hoi, hoi. Ready ta hia? Sim phot ni maw, Malai-ah la om bangbang. Tua khit teh lungdam kohna, teci panna om bangbang, Lai Siangtho thangahna, tawpna thungetna lo teng maw, tua lo teng pen hih dana kikoih hi. Hih dana a sin lai-a maw, a gualguala pai ding cihna hi lo. I thangah dandana pai ding. In, zanitak vengkhawm pana thangahna khawng i neih leh mete, pai ding, tua gen ding ci ahi zong, la khat sa ding, Lai Siangtho simzal ding ci ahi zong, a tawpna hih stage tung limlim va kahto mai ning e, ci ding mete tua. Lungdam ei, Pasian tungah lungdam ei ci, ka tuak kik phial ahi zong ci-in ah, ei hun zat theih dandan. Mete tun hun zang dingin ah maw, a tanu a tapate i muakna in ah khut beng zenzen ni. A pai masasa hampha hi ziau maw, hun tampi zang thei. Sermon dah ning hi lakin bel. Lang sa phot ning hi. Kiza maw taw? Tuk masak ding bel Kawl lai hi na, ni yat dia tu a cih mate. Wa hi in cin. Karaoke tawh. Ko met lam pan suk lo dia maw. Topa'n thupha piaksak ta hen. Halleluiah. Topa hoih made, sun tawntung zong nuamtang cing kem ahih man Topa tung lungdam ko masa ing. Hih banga bawl siate zong, makaite zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Mailam ah hih bang danin idea tuamtuamte Topa'n piaksak ngiat lai ta hen. Lai Siangtho Isaiah 58 sung Topa hi hong lawnna maw? Hong lawn ka cih ciang bang long ci kiam cih, nungkal in Sani ni nungkal, Sani ni kikhop tuah ciangin, Sani ni thunget man ciah ciangin Lai Siangtho simna, Lai Siangtho ka simna pen, kei simna pen Paikhiatna hi in. Khatvei ka lem tawh hih tuak ka lian lem in ah hih en, a yang kei paisuak sim lo, a yang ka lungtang ah pai kileh kik in, kileh kik in cih khat hong om e. Tua ciang kileh kik in, hih sung ka sim ciang hong lawng khai ciang kei gen theih bang hong gen ding hi. Ki-apna khat nei nuam ing. Vangliatna minthanna tawh kidim ko teng biak nungta Pasian Topa lungdam ing. Na tapa keimah cing lo mah hi mah ta se leng, tun na kammalte pulak thei ding hun nuam hun pha nong ngahsak nang tuah lungdam ko ing. A za ngaite lungsim ngaihsutnate hong honsak in, hong zang in, hong makaih in, kithuah in, ka lungtang sung hong lausak, lingsak khempeuh hepkhiatsak in. Nangma biakbuk nei tung hi ing. Kha Siangtho hong kithuah in, kei tha tawh kha tha bek tawh gen pusak a pulak ding ka hih manin hong ompih in. Jesu min suang kiam in thu hong ngen Pa Pasian. Amen. Na aw sit het loin nakpi takin kiko inla, pengkul aw bangin gingsak in. Mihingte tungah amau khialhnate gen inla, amau khialhnate gen inla, Job innkuan tungah amau mawhnate gen in. Amaute pen thumanin gamta, amau Pasian biakna ngeina kipte nusia lo minam bang tekin, nisimin amaute in kei hong zong uh a, keima lampi thei nuam uh hi. Amaute in keima kiang panin thukhenna a man hong gen uh a, Pasian kiang hong naih nuam uh hi. Note in antang napi-in bang hangin kote hong phawkkha lo na hi uh hiam? Kote kiniamkhiatin om napi-in bang hangin kote hong theikha lo na hi hiam? Hong ci uh hi. Note in an na tang uh ciangin nomau deihna na zong uh a, na nasemte uh na nengniam uh hi. Note in kitawng ding, kilai ding, gitloh gamtatin khuttum tawh kitum ding bekin an na tang uh hi. Hih bang lelin antanna tawh na thungetna uh hong kingai ding ahi hiam? Mauguak kun bangin na lu uh kunsukin puanhampi le vut tungah lumin, nomau kigimsak tawmnate tawh, nomau kigimsak tawmnate uh kei deih antan namsa na hi uh hiam? Hih bang hihna pen antan man le Topa santheih pawl hi ci ding na hi uh hiam? Kei deih antanna hih bang pawl ahi hi. Gitlohna khaute phelin, hakkol savun khaute phel a, kinengniam mite khahkhia in, thuman lohna hakkol khempeuh sutat ding i hi hi. Na an uh gilkialte tawh nekhawm unla, Na inn nei lo a zawngte inn sung uhah paipih in, tangguakin a om mite puansilhsak in. Na mipihte uh kiang panin bu lo ding hi lo na hi uh hiam? Tua ciangin ka maipha pen phalvak tung hong bang ding a, note tungah hong tangkhia ding hi. Manlang takin na liammate uh hong dam ding hi, hong dam ding hi. Note hong ompih tawntungin note kong honkhia ding a, na nung na mai uhah ka hong dal ding hi. Tua ciangin nong thungetnate uh kong pia ding a, nong sap uh ciangin kong dawng ding hi. Mi bawlsiatnate khawl in, mi simmawhnate le kam gilo na paunate uh na khawl uh a, gilkial mite an pia-in a kisapna nei mite tungah kisapnate na piak uh leh na kimkot uhah khuamial pen khuavak hong suak ding a, na lungzinna uh nitang hong bang ding hi. Tua ciangin note lam kong lak tawntung ding a, na hoihte tawh kong lungkimsak ding hi. Cidam thahat in kong omsak ding a, kong omsak ding hi. Tui tampi ngah tawntung huan kang ngei lo ciktui tawh na kibang ding uh hi. Tanglai-in a siatna munte uh na lamkik ding uh a, khang tampi sung kinusiat bulpite na dingtosak kik ding uh hi. Note pen a sia puah kik ten nadingin munsiate ngei bang kikte a hong kici ding hi. Sabbath tanna. Note in Sabbath siangthosakin keima ni siangtho ni-in na nasepna panun khawlin Sabbath ni pen a deihhuai sa-in Topa ni siangtho pen pahtawihuai na ci uh a, note in pahtawi-in note ut bang hi loin mot, note ut bang le mot pau loin na om uh leh keima biakna hangin na lungdamna ngah ding uh a, leitung khempeuh ah pahtawina kong ngahsak ding hi. Na pu uh Job tungah ka piak leitang luahin nuam na sa ding uh hi. Topa ahi keimah in hih thu ka gen khin hi, ci hi. Lungdam mate, a za ngaite Topa in lawng ngiat ta hen. I a ciah khit ciang Lai Siangtho ka sim ciang hih takah ang paisak kik ahih man hih ka simsim ciang khat vei sim a lo nih vei thum vei ka sim ciang lawng tua ni zan zong kei i mu nawn lo zingsang nai 1 dong. Tua ang lawng dan ang ompih dan le dong gen thei khin kei mah ning, hih mah ta se le ei hih theih bangmah gen ning. Topa in ompih in lawng ka puah phan ka lungsim khawng hi bang. America kong tungna kipan 2020 a kipan ya thawn a thawnte tawh zong thu ngen khawm in, hih mah ta se le Topa in ompih in thu ngen, thu ngen pai toto in Topa in ka lungsimte Topa in puah toto in thu ka ngen in hang hazatna huai hamah hazatna tawh kidim bang ken tuang gen kiam cih leh, a le ciang kong ngen ciangin sepkhiatna bek gen, ei sepna i sepna ang cing hi. Hi lo hi, gumpa honpa mi khempeuh a sang khin hi. I sep ding i zuih ding thute om ahih man hong gen hi. Lau lo hangsan takin gen hi. Topa in honsak ngen, telsiamsak ngen ta hen. Tua kong gen pen mi a ko a gensia hi lo. Topa ka lungtang suak hong hihsak bang kei hong bawl bangin kei puah danin hong gen hi, hong gen hi, hong gen nuam hi. No na zak thei uh leh Topa in zang ngiat ding hi. Telsiam in Topa in thupha hong pia ta hen. Lau lo hangsan takin gen ing, kuamah mai en keng, Topa mai bek en ing, kuamah zahtak keng. Hih tua hong dingsak ngam tua kipan Topa hi. Nidang a lau lo kikhawm khawm lingsak, a ling hong ding veve ding, hong lingsak pen bang biakinn sung tun bang ling ni bang lau. Pa biakinn hi. Hangsan takin gen ding hi. Topa in tua cia Topa in hong kipiak hi ciang thu ngen in om om to in Topa in ka lungsim puah pahpah in 2021 i zong pai toto in hanzatna huai amna tawh kidim hi mah ta se le i nop i sak hun a Pasian biak dan nuam, i nopsak lo i neih le lamteng kiam kiam a a tuam khat hi leuleu hi mah ta se tun Topa in lungsim takpi tawh kiap in ahi ciang e thunget tawh thu ngen ama kammalte hong ngai sim hi thei zan kalsuan in Topa in tua tak pan hong ompih toto in ah ka lungsim sung an tan ding suan an tang. Ken bel sawt tang un kisin sinkhia limlim ning, ka hih nop zawh sawt in hih khia lo ka ciang kisin ning an tang cia thu nget ciangin ni khat bawm a an tang kom ciangin Topa in tanga om tom ta Topa in hong theihsakna om. Bang theihsak ciangin yang kan tang lo ta dong kibang hih ngamna hangsatna te zong khamuanna takte hong pian thunget ciang hong bit sik lo ken khat in ka lungsim siang lua. Siang pen hi a ci keng. Ka lungsim hazatna huaihamna ci zong om kei. Ka lung a nuam hi mai. Thunget ciang ka mitsi leu hang phamawhsak keng. Ka lungsim le Topa kizom hi ci bang tel ci bang tel in. Topa in ompih ngiat hi man lungdam. Bethlehem Topa ka lungsim teng hazatna huaihamna cihte khong om ciangin Topa in i kalsuan in a kikalsuan thei lo. Topa in tua dan a hong puah toto in tuate om nawn lo ciang i nasep dan i pawl dan zong nuam. Mite om a nang kimu thei. Hih sungah zong hih a patna tung lamah te hong na awte sit het lo in Topa pen awte mate kei bang nidang a phat a iang a nopsak lo zong om mai. Phat teitei ding. Awte pusuak kei a ut le theu hen phamawh kei aw bing liang phat ning. Ka biak Pasian phat ak hi. Topan tua awte hong kawm lai meng ka lungdam. Patna pahtawina i zong a tuamtuam i sungate bang bel i zuipa ding i sep ding. Piakkhiatnate ahi zong mate pia nuam leng kipiakhia zo lua i piak nop loh manin mate mi ei sang a zong zong haksa zaw tampi tau i unau sang a mi tengte i zangkhia zo kei zong midangte tungah hi zong beng i pam i neih loh ei zat loh khat zong mawhpai sang mite piakhia leng zong piakhia mah hi. Zong inn lamah i nute sanggamte zong i neih ciang beka piakhia hi lo inah mate tu laitak zong i haksatpi pi mah va piakhia leng tua pen Topan tua lamah tua tungtawn Topan lamlak dia piakhia zo tak piakhia zo sak semsem ding hi. Neih ciang meh piakkhiat ding hi loin tua kipan zong i sin to pahpah ding hi cih gen nuam ing. Ciang suahna lamah amah kenin. Ama lampi a thei nuamte ama lamah mi tampi tak ut mahte unau sanggamte hong tuni taka guihte kamte kizia hong kikhawm zo nai lote hong tuate ei man mate ei man tuate gen san tua pa tua ci tua ci hong kikhop ciang kikhawm un ci sam ding kai khin ina biak kai ding ina ama hong ut thei thei na to ama biak i sua paipih ngiat ding. Tua bangte amau hong pai uh ciang zong amau i hong puak amau i amau zong hong pai khit ciang a pen a zum khin sa in leitung nopsakna tawh bang a kidia hang ei zong tuate hun pan hun khat lai kidia in tua kisuak ta in eite pen amau tianin thupha limpha hi ngiat ding. Mi lai pauna kipan mi ngai gumpa lun pai sang zong i paute zong kampau ciamnuihte zong kidop ngiat ding kisam sang tuate zong kidawm ding Topan tua tung panin no adin lampi a thak a thak ngonsak ngiat ding cin um in nop le sem un. Ngawk koih kei un. Tuang pai unau sanggam ul thei kamte kidiahte zong thu ngetsak ding sam ding kai ding mau buah ding Topan a it hi amaute zong Topan amaute mah huh ding pan bia sam ding hi cia pan an pi ding eite tawh hih bang a nuam a sa khawm ding Topa deihna om ngiat hi Topa deih hi. Nung mai-ah hong dal ding cih mate namba kuana tang kuanate bang mate Topan nisim le sim hong cingkem ei ciam ei theih man hi lo in i sepna i bawlna sih theih man theihna tampi tak om in Topa tawh kalsuan Topan sih theih man theihna sung accident sung pan Topan hong cing accident thuak pial Topan Pasian in i nuntakna teng hong khawisak in nuntaknate aman hong hawi hong kem ngiat hi cih tua zong gen nuam lai ing. Lungdam koh ngakkualte tolhkhia ding a tampi ngah tawntung tui tampi ngah tawntung huan sungah mate amah phan ama sung om leng ama kiang pan a pai thuphate le thupha guah bang eite lungtang sung tusak diang kino suah ngiat mate i lungnuang nuam ngiat ama ompihna sungah phatna sungah Topa vangliatna mu cih bang ama sungah kidian kalsuan khia leng i lungnuam ngiat hi. Dah pawlpi mite zong khangno lawm le gual unau sanggamte zong guihtheih khamte tawh kidiahte zong na hih zawh kei na haksa na hih na puak uh no i guihtheih khamte tawh ei lam pan hih zawh kei le Topa tung ap un kikhel nopna lungtang no zong nei un la hanciam lecin Topan hih zawh lah nei lo hi, sep lah nei lo hi, Topan hih zosak ngiat ding hi. Tua khit ciang pai toto in kalsuan toto le Topan lampi tampi tang honsak ding hi. Ei mi pawlpi sung mahmah zong guihtheih khamte tawh kidiahte hi zong kikhawm zo nai lote amaute sungah Topan gelna tampi tak nei khin hi Topan. Amaute sungah Topan piaksa idea tuamtuam tampi tak om hi. Tuate zangkhian pawlpi a minam ading zangkhia kuankhia ngiat ding hi hang. Hih bang tawh hih bang hih ciang tawh tawlngan mun Topa tungah na siam nai zong ngen ding kalsuan in Topa sungah idea zong ngen ding. Topa kei hih ciang tawh tawlngan nuam lo, kei hih ciang tawh ut lo, Topa hong zangin hong makaih in cin na nuntakna kiap a pia lecin Topa hong lam toto ding hi. Hih ciang bek tawh tawlngan lo ding. Kum teng beibei Topa tung ngat loin hi leng kei bang tun kong tun tungin Pasian sungah kihong lo ka ut bang hih ci om leng kei hih ciang hih ta hong ding lo ding. Hih ciang hong tung lo ding kei ki-um. A yang Topa sung kom ciang Topa lam toto lam toto hih ciang ding hong tungpih hong makaih ama thuthukte hong musak hong telsak temsem. Topa in makaih man Topa tung kidiah un. Topa sungah kalsuan ngiat un. Kum teng beibei in ei kilamdang lo cih pen ei le ei kisit huai mate. Ei le ei mahmah kisit ding, ei mahmah Topa tungah kei bang kisam kiam kipuah pan Topa in hilh ding. Topa kammalte sim leng zui leng amah hih pen Topa kammalte pen a khempeuh i sim hang zong hong lawng kiuna pen mun khat khawng hi ziau inah tuate tawh i nuntakna hong kikhelsak zo lua hi. Topa kammal hihte pen ei adin limlanga ki-et tawh kibang hi. Hong puah phapha kei bang piangthak khit zawh zong Topan hihte ka sim ciang hong kawkkawk mi hong kawk bangin hong kawkkawk gengen in ka lungsim teng puah phapha hi. Tua ciang makaite siate zong thu a gen cianga midang Malaysia kawm lai zong sia NP sia Khupi naupan thu a gen ciang khauh pianin ei khawng ei kikhawm ngei lo khat vei kikhop sunsun ei cianga a mai khawng tung sam tungsak bang sak cih khong kap in, ning kap kap mi hong le cin kikhawm nuam lo hi mah ta si le, hong tun tunga zong si a paupi zong thu a gen ciang tang gen khauh lua. Ahi hang amah kisam lo, kei kisam lo. Tun kei Topa sung nuam ka sak ciang, aw, na khempeuh hoih a mu thei ta. Aman bangbang hiang kei phamawh sa lo. Kei khial, kei kikhelsak lo. Tua ten kei khial, kei aw, kei kiphuah phat na ni hi men cin, aw, hoih in musak ta. Ka mit, ka muh dan te pen, kampau muh kaman Topan hong laih laih khelkhel hi. Topa bek om takpi. Zong in bang Kawlte pen piangthak le bang Pasian khong tawh kisun, Pasian tawh kimun teci khong pang bang. Amau pen hun khat la Buddha bata hi mah napin, piangthak Topa sam ngiat uh e, seng khawng ngiat uh e. Pasian aw, na nuntak takpi le, Topa na om takpi le, ong pai in, hih kaksatna, a natnate ong damsak in, seng khawng ngiat e, tua ding a kisam e, ei pen nun tua, i pian a kipan khutsian mi, tua tawh om suak, khutsian ngeina dan khat ah om suak khutsian mi, nang thu um lo hi, thu um kei teh ci leng na, kia ding ta cia, om vive in, a yang seng khawng na maw, Topa pen seng khawng ngiat ding, Topa kiangah seng khawng ding, Topa kiang kiko ding ah, Topa kiang, tua ong damsak in ka natnate hi zong na ut kha uh ngen ding, lungkia lo a ngen tinten ding, tua le Topa ama vangliatna, ama om takpi a nuntak lam kilangsak ngiat ding hi cin, um ngiat in, ngen un. Kei tung zong kilangsak ngiat hi. Na up zahzah in Topa na hong sem ding hi. Um lo, um lo mel na hih uh le bel, no hi ka kan dan tua bel, na nung thei lo, na hong sem thei lo ding hi. Upna ci ei cia Topa upna mah bulphuh ding kisam sang. Hih Sabbath nite zong, hih Sabbath nite zong, Sabbath ni pen Nipi ni, Topan leitung a bawl a kipan hih Piancil te sungah zong, van le lei khong a bawl a kipan amah ni sagih ni, Nipi ni pen amah tawl ngai cia. Ei pen America hong puak in ah, Nipi ni ahi zong nasem kuan, Nipi ni kuan ang koi ah, i bilte zong veve ve koi ah kicing tuan ei a. I sem kei zong lah, hi dan mah, sem le zong hi dan mah. Tua pen Nipi ni khong, kuan se lo ni kikhawm lo, kuan se lo ni kikhawm leng kimet zaw dingin um ing. Kuan se lo ding. Mate, hih Nipi nite zong, nasep khong om le zong kuan se lo ding, sum ngam lel ding. Bongman mah op lel ding ah, Topan hih Sabbath nite gennate sung bang sim leng mate. Ei a i zuih le ei tungah ama vangliatna teng kilang ding hi lel. Tun tuate i kuansa mang a i bil nuam tuam i ciang, kizong ve, kipia veve, kipia lah zong hi tuan lo. Tua cianga kuan kei le zong Nipi ni pen kipia zo veve lele, sinpi lel, ei lungsim hi. Kuan kei leu cin zong, no zong tawldam. Tua sungah kuan lo ding sa, Topa bia ding, Topa biakpiakna bawl khawm, thungetnate hong pai ding. Inn ah zong Lai Siangtho khong sim ding, ki-ap leu cin len sungah mite muh sese kul lo. No le nung ki-ap leu cin, ni khat le ciang na sungah Topa nang semna le Topa kammal tawh kidimna ki-om thei lo sungah, i lua nang sem khat om, pulak, pulak, pulaksak nuam e. Topa nang sem ngiat ding hi. Nipi ni zong nasem kuante zong kuan se dan sum ngam lel un. Ama maipha mah zong un, op lel un. Pute hong pai ding lau na hi uh hiam, nasep nang tampi tak om hi. No a ding tangtang Topan omsak lel ding hi. Tua kong ci ciangin, ken bel bil hong piakpi khangin, tua ci hong kap gawp hi keng. Aman, aman mah kong gen hi. Kuamah zahtak nei keng, lau keng, ka lungsim lauh nang om kei. Kei tha tawh lo tua kong dingna. Kha tha bek tawh hi. Ka sungah nasem khat om ci ken mu, ken tel ing. Hih sungah te hong gen nuam, ka gen nop khit dan a zong gen khin thei lo. Ai, mailam hanciam to ding, Topan gensak thei veve ding hi. Um ing. Pilna zong kisam mah. Ei ciang pilna nei lo. Ei tawh kituak in Topan gensak lel. Ei tawh level a kituakte a din Topan zang thei lua hi. Hih a za ngaite hong Topan thupha hong piaksak ta hen. Amau lungsimte hong koihsak in, na lungsimte tawh kikhel, na lungsimte hong khel in. Hih kammal zong no zong inn na tun ciang na sim kik lecin Isaiah 58 buk bang maw. Note hong khel hong lawng ngiat ding hi. Topa hih tawh hong lawng in, nangman lawng in, hong makaih in, nangman nang sem in. Na lauh ua zong Topa ka lungsim zong lauhnate hong hepkhiatsak in. Papi khit ciang hi zong i neu lai bangin pen Pasian mah thei in Topa lam kipiakkhiat hoih sang. Papi khit ciang Pasian lam kipiak lo, Pasian lam kipiak khit ciang kum khawng tam khit ciang kilau veve maw. Tuate i zumna, i papi khit hihna tawh i zumna teng tawh kidim. Tua bang i zumna teng tawh kidim to gawp ei ciang i kalsuan in ang kalsuan ngam lo ahih manin khangnote hong thang pe nuam Pasian mah ci un. Lai pilna kisam mah, pilna singawm Topa mah cin bel leu cin Topan no adin lampi hoih hong zonsak ding hi. Khangnote zong Topan zang ngiat ta in, amau tungah Topan idea tuamtuamte hong guansak ngiat ta in, Topa tung mah kiam in, Topa bang sem in, bang hih ding kiam, koici nungta kalsuan ding kiam, Topa dong na lungsim suahna hong sem in, Topa in daih lian tua ci tua ci kiho dan hong hopih lo, na lungsim suahna sem khat hong hopihpih khat, gamtat dan hilh khat om hi. Tua pen Kha Siangtho hi. Topan lamlak ngiat hi. Kei zong hun khat lai in nau in si nuam in hi mah ta se leng Topan tuate pen ka phuah tuam, ka tuah khat hong lausak ningsak tuamtuam. Khawm pai ciang zong nungah tuamtuam na om in, tuate pen tun tua ten zo lo. Pai veve, hih veve, Topa maipha zong veve, hong bia veve ning cih la bangin hong sukha mahmah hi. Lasakte hi zong, worship late hi zong, nidang bel sa muamua mah ing, tun bel ka sak le kia din lungtang ngiat hi. Ka lungtang sungah tuate, aw, ka biak dan ding hi zong, ka nopsak ciang bel hong bia veve, haksatna tun ciang biak veve ding. Topa in thak in musak in man to lungdam ing. Khangnote adin ka gen nop lai-ah, Topa tung, Topa tawh kalsuan in Topa mah cin. Na nuntakna Topa pia, na khangno lai mah Topa in zang nuam in. Na khangno lai pen kihat mahmah hi. Na khempeuh ki ngam kihangsan hi. Hih Mangpau theihnate Hoih lua, Topan hih ciang dinmun nute hangin Topan hih ciang dinmun hong tungpih zuat gam nuam tungsak ahih man Mangpau tawh kei bang lungsim ah lai bel tan 5 ciang kikah in, i lau ve kisim nuam loin. Sim zo le Mangpau khawng thiang, Mangpau tawh thu gen kei ka lungsim suak kei, hong nget ciang ka lungsim suak kei, Mangpau tawh thu gen ziazian. A takpi hi le maw ka cih ka ut dan. Kei pau pai ka om ngawng ciang, a zi bangin, nang a hi maw, bang ci ni, nang kia pau pau ci, kei kia Mangpau kei thu gen nuam, kei tha ngah lua e. Pai koi koi Mangpau tawh thu gen ning cih khawng, thu gen ning, sermon pe ning, ngaihsutna bang, i cih om le thu ka ngen laitak bang, a lungsim khat pai koi koi in kei a khangnote no teng khempeuh ken Mangpau tawh thu gen ziazia. Kong thu gente pen mi kia ka lak tawm nawn lo. Kei tua kha thu Topa hong ompih dante ken hong gen e note tungah. Ken nuamsa lua Topa sungah. Tua ahih man no zong Topa sung mah kalsuan un. Topa in lawng ngiat ding hi. No i mailamte hong limci mahmah hi. Ama dingin pia khin ngiat un na pilna na siamnate uh. Ei pawlpi pan zong mailam zong Topan missionary a kuankhia ding Topan tampi tak ngawh ngiat. Ei Kawlgam i zong a tuamtuam Egypt gam i zong paikhia kuankhia ngiat ding. Thasan ngiat ding hi hang. Nu le pate zong tate zong thu ngiat san, tate zong thu ngen ngiat un. Kalsuan khia ngiat ding hi hang. Kum teng bem tun 2023 bang tun bang kei bang Topa 22 tawh kibang lo. Nangma ompihna ngahsa in ka cih hi ngiat, ka thungetna hi ngiat. Kei hih ciang tawh tawlnga nuam lo. Khang toto ding. Picing toto ding. A leitung do khah do picing toto ding. Kei hih ciang tawh tawlnga nuam. 23 ah nang bang musak ding. Ken thei khol lo. A yang ken mu nuam. A lamdang in hong zang in hong makaih toto in. Kei siamna kei tuni ciang hong dingtangsak nangmah na hih man nangmah hong dang in a kitangsam ding mang tavuan lai in. A yang nang zat theih ding kei bang kisam. Kei hong kipuahphat kul, ka siangtho kul. Nang zat theih ding kei le disa om ding hing, kipuahphat ding hing, ken ci ngiat thu ngen ngiat e. Tua bang hun ciangah zong, ei mahmah zong, Topa zat ding uh le, i siangtho kul le. Mu kampau, mu pau kampau zong, lungsim puak ziate zong, Topa ap ding, Topa ap le cin. Leitung mi hi lai nge, kei leitung nungta lai, ci denden ding maw, na ci denden le, tua dan ang pai suaksuak ding, khensatna nei ding. Leitung mi ka hi hang, Topa ken hi deih nawn, khensatnate, hazatnate zong, mi utnate zong, Topa ken deih keng. Ken hi lai mi zong haza mu dai, en thei lo. Topa ken tuate deih nawn keng, hepkhiat sa in. Hih zo, ni khat, ni nih, ngah lo, a kum kum in ngen le, tun Topa na hep siang, ken kuamah uh la, no khempeuh it. Hih cia thu kong ngen ciang kuamah gen sia lo. No, nong mudah zong ken phamawh sa lo, ken no it veve. Ong mudahte nang itna lak ding, thu ngetsak ding. Ka tuah ngiat, ka ngah ngiat hi. Ong mudahte, nang mi na mudah zong, mi mudah na theih le zong. Thuk kik lo ding, thu ngetsak ngiat ding. Na thu nget lam amau hong thei lo. Nang khan sung, nang inn sung ngetsak ngiat ding. Nisimin na ngetsak le cin. Amau maw, amau hi kei nang muhdan nang man ziau ding. Nang itna lak le cin. Tua itna lak pa, muhna pan itna lak lak hoih in, amau kamkhauh tawh dawng a, ong sel a, ong mudah, ong paupih nong kei pen, nang hoih tak itna man tawh hoih tak hopihpih le cin. Tua mi hun khat ciang kikhel le ding, aman hoih tak hopih lel ding. Kawlte sakap bungah, taw-ah sin yai ni tang mah sin leima ne tua in, leima tua tat ciah da be ci khat om e. Tua dan mah, ei man zang kei ding, hih kei ding. Thu um mi hi in, ei amaute sanga, ei zong, miti kam te sanga thu in, ei a hoih zaw suak in, ei zong amau dan, amau sang nasia zaw thei maw ei lungsimte. Amau bek a zang bek amau khon hoih kiukiau thei. Hoih cia, ei a limpha hi ngiat ding. Mite a limpha hi ding, veng pau unau sanggamte a limpha hi ngiat ding. Etteh tak cinin i om ding kisam mahmah ta hi. I lungsim hong siangtho sak ding, itna nei ngiat ding. Kalsuan khia ding, Topa na gen ding, na pulak dingte, Topa na hilh ngiat ding hi. No kampau khat, mal khat pulak khiat uh pen, Topan hong zang peuh leh mi tampi ta in amau suan nuntakna thak a ngahna kikhelna hong hi ziau, hong suaksak thei lua hi. Tua teng gen ing, lungdam. Lungdam ngiat e. Dena kikipat kung tawh kibang lo in, Topan hong ompih ngiat in ah, ka lungsim ah lauhna bangmah om lo. Hih tengah dingtangna, nungkum sa ding ngam zaw, hangsanna, khamuanna khat le lauhna, linnate om kilkil lo hi banga nuamta thu gensate biak Topa in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Paito ziazia lai ni. Kua ready? La sa ding ahi zong teci pang nuam. Paito ziazia ni, sermon nuam khawng i om le zong maw. Nai khat khawng ving nuam ing na ci uh leh pai pah ding e maw. Amen. Kua leng ding? Ta hong nuihsan hiuhiau pian tek veu cia le. I pai pak kei leh la sa phot ni maw, la sa ni. Lamakai teng kahto zal vule dena a tawpna maw. Tua sa ni na, tua khit takteh zomto leuleu ni maw. Dena i lasak nang bang kua dang om lo hi i cih pen maw, i lasak tawpna. I vekin a ding ziazia ni. kiang kiapna nei ni maw. Nang bang kua dang om kei Topa. Tuni-in ah ka zak thu le late tungah Topa nangmah hong liansak bel ung ci-in ah eimah umah tek kiapin ah i lungsim tawng tek tawh Topa min phat khawm ding khat vei zawn kik ing. Tuni tang ciang dong tonpih i Topa hi. Kum kipat ahi sam ahi hangin ah hih kikal ah zong sih theih nat theihna, dipkuat patauh theihna tampi tak kawmkal panin ah Topa in hong kemin, hih bangin ah ei le ei khat vei Topa khephung ah zuan khawm thei dingin hun pha khat hong ngah kik Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni-in ah na lungsim khempeuh Topa kiang khat vei na ap kik in. Dena i apsa man mah hi, ahi zong khat vei ap kik ni. Tu kikal ah i zak thu le la hong kigenkhia kammalte tungah Topa Kha Siangtho in na sem khin hi. Isaiah sungah hong sem khin hi. Na up ngam zah nang a dingin manpha ding hi. Tun khat vei Topa tung kiapna nei khawm in ah Pasian min phat khawm ngai nei ni. Nang bang om kei Topa. Tuni-in ah Topa nangmah hih mun sangah kong liansak uh hi. Ka hihna bangbang tawh Topa nangmah khephung khat vei kong zuan kik uh hi. Nangmah sep theihnate ka pulak kik uh hi ci-in ah kiapna nei khawm ni. Nang bang kua dang om lo hi. Na sim lei le thang van a zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nangmah a hi. Nang bang kua dang om lo. sungah nausem ngiattan Topa nangmah hihna na tate tungah pulak kingiat ta in. Nangmah sang pen na hihna Topa hong pulak kingiatsak ta in. Hong liansak ngiat Topa. Topa lungdam ung. Nangmah hihna khatvei in hong pulak kik man na tua lungdam kong ko ngiat uh hi. Tuni-in ah zong Topa, nangmah mainuai-ah Topa hangsan takin na tate hong zuan lai ding ahih manin, hihte tungah Topa, kote tungah nong gensak nop thu le late na tate tungtawnin hong luangkhiasak lai ngiat ta in. Kong kidawk ngiat uh hi. Amen. Jesu Khazih khat bek suan kong ki-ap kei uh, nungta kong biak Topa Pasian aw. Amen. Amen. Nuam ziahziah ei. In mi a din ma ken themkhat pan pah dek ai ve. In tu sung teng a laibu khat ka na sim leh, tua sunga bang tha ngah ka hiam cih leh, mi gensiatna hi zong, mi mawhsakna hi zong, mete, tua khit takteh mi neuetna ci ahi zong, mi kim in a kinei tek ai ve. Ei mi diak banga mi gensiatna tam mete, complain, blame mete, ahi zong a tuam honpi khat a gossip, tuate pen a hoih het lohna mete, phawk khathak ci ni ei maw hin. A leitungah mi hoih lo dinga i gen takteh, hih a pualama siang gen leng ei a vakvakte mi hoih lo in ah kisim sam lo dih ve. In a diakah mi hoih lo a hong zon uh takteh thongkiate maw, hih thongkia zaw deuh ci, thongkia panin ah zong a muh om bencin, mi thatte mete, mi that a thongkia, tua khit takteh na gu a thongkia ci ahi zong, a tawpna nuntakna lakna, mi nuntakna lakna, tua kana a muh lian bel om kei in ah. Tuate pen New York City, tua gei a thong khat om ahi ve hin, a min laih ta ve un, Sing Sing ci. A min maw, tua thong min, Sing Sing. In a cincin tua kinai peuhmah cia ciamteh thei zia ve tua thong min. In a tua thong sunga mi thatte pen a dot uh a leh khat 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 a dong in ah, a dot uh a leh 100 ah khat in ah ka mawh hi ci, mi 100, mi thatte a dot uh ei maw tua, 100 ka mawh hi cin, a hang tua pan ah kimawhsak taktak nai lo lai dan ahi ve. In, hong thei taktak hi lecin, ka hih ka puan kawmah a om ka lungtang ah thu nih om hi ci. Khat in ah bang hiam cih leh, a tawl mahmah, a gim mahmah lungtang leh, tua ka lungtang a dang khat in ah itna nei-in, migitna nei-in, mete, mi kuamah a bawlsia lo ding lungtang, tua lungtang om hi ci. Hin, tua in ah bang hong gen hiam cih leh, Mi hoih lo a i tuattuat thongkiate, i muh ngei lote nangawn a interview te za ah khat in ah mawh hing, khial hing kici tak lo hi ci mawk ahi ve. Tua tawpna pan bang a lang khial hing ci pan le kilawm ahi ve. In tua hi cianga mi khat peuhpeuh i mawhsak, i khialhsak a i pai nak leh amau self defense mate, amau le amau hong kidal lian dei ve. Tun gentehna in ah kei bang ka paukai mahmah hi ve. Na paukai tak e diakduak hong ci lecin a manlangte bang hi tuan hi a ci dih ta hi ve. Tua pen bang, a hiang bang tawh hong ci leu cin hoih hiam cih leh, na pau pen dam pau hi a deuh cin kitel mahmah hi hong ci leu cin bang, themkhat manlang pau thei deng lunggulh ngeungau sam ing ei hong ci nong dik ahi ve. Tua hi cianga nong mawhsak, i blame, mi khat i blame, i mawhsak lian leh kihung lian e. Tua hi cianga tua i mawhsakna, ei mite sung bel i gensiatna pen a diakah ei bang a kimu pahpah lo, a kimu pahpah zaw deuh ci ni ei, i inn sung banga ngaihsun leu cin tua pen na zi tung, na pasal tung tel mahmah dih na ve, na mawhsak uh a leh amau zong hong kidal lian den ve, a numei a pasal kua, i tate zong hong kidal lian hi. Tua hi cianga a hi thei penpen in ah mi mawhsak, mi khialhsak mate, aw tua pen a kidop mahmah ding hi mawk a, leitungah kuamah hoih vet lo cihte nangawn kidal ahih leh, kihung ahih leh, mawh kisa nai lo ahih leh, ei a thu dan a hih i pawlpi sunga om teng diak bang thongkia om sam lo ve. Tua hi ciah hihte pen va gen se lecin bang a kidal cih tak mah mate, dena a hi kulh khat tawh kidal sang kulh nih banga kidal zaw dih ve. Tua hi cianga aw mi mawhsak pen a na hoih het lo hi cih ka lungsim a mate, ka phawkthakna tua hong share pak ing ei, nakpi tak lungdam ei. Tun i thangah dandan maw, a gen nuam peuhpeuh, lasa nuam peuhpeuh a hun hong leuleu ni. I hun pai dan khat bel sitai peuhmah hi mataw. Suk pai in, to pai in, phei pai ta leng Topa minthanna hi ding thupi mate. Amen. Topa minthanna hi ngiat ta hen. In lungdam ei, tuni tak mate, a masa in ah hih munah hih bangin ah kong din theihna zong a masa in ah Topa hong hehpihna hi ci-in ah Topa tungah lungdam ko masa ing. In tua bek tham lo in ah, ka nuntakna hun sungah mate teci panna tom khat hong nei hi leng. Kei i nuntakna hun sungah hih ciang dong ka tun theih nading mate, mi a dingin ah bangmah ka hih loh hang, Pasian mai-ah Pasian in ah mi hoih hi hong ci a hong sang, mi hoih hi hong ci Pasian ahih manin ah, mite a dingin bangmah ka hih loh hang mate, hih ciang ka tunna, ka nuntakna sungah Topa hong itna, Topa hong hehpihna masa in ah Topa tungah lungdam ka ko masa hi. Bek tham lo in ah hih ciang i tun theih nading mate, Pasian in ah thu um mi nu le pa hong pia mate, thu um mi nu le pa sung pan khangkhia in ah hong pantah to. Sanggamte hong pia mate, sanggamte zong, sanggam hoih hong pia, ka tung ka nuai ah, nu le pa sanggamte tawh kithuah khit tak ciangin ah, Pasian in zi hong pia leuleu mate, zi zong zi hoih mahmah khat hong pia leuleu Pasian in mate. Pasian a hoih zia maw, tua tungtawn ah. Tua bek tham lo in ah, hih bangin ah kalsuan toto in, ka nuntakna ka et to ciangin ah kalsuan toto in ah tun hih mun tung leuleu mate. Hih mun panin zongin ah, pawlpi sungah siate hi ta leh, pawlpi mi a kuamah peuh, Pasian a um vive, a thudik mate, Pasian a itte tawh hih bangin ah kikhawlkhawm kha ka hih manin ah nakpi tak hampha ka kisa. Hihte khempeuh kei hanciam zawh thu hi lo mate, Pasian hong itna hang bek hi ci-in ah Pasian tung le note khempeuh tungah lungdamna hong ko masa ing ei. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Galati a lian 5, a neu 4. Thukham zuihna hangin Pasian tawh kipawl theih nading a hanciamte pen Khrist tawh a kikhenna hi uh a, Pasian hehpihna in note hong huam thei lo hi ci. Ka nuntakna sungah khat veivei, Hih Lai Siangthote ka sim tak ciangin ah, Pasian kammal Lai Siangtho ka sim khak tak ciangin ah, khat veivei ciangin ah, mihing i hih manin ah ka nuntakna sungah kei cih mate, kisuanna lungsim um den in ah, ken bangmah sem zo lo, kei ka pilna in cin kei ei, ahi zongin ah, tua bang khawng ka ngaihsut khak, ka um khak tak ciangin ah, ka nuntakna sungah Pasian tawh mate i kizop nading hong khaktan mahmah ahihna tuni in ah masa in ah hong gen nuam masa ka hi hi. Ken hi zo keng ci-in ah khat veivei i nuntakna sungah ei le ei mate, ei le ei bangci dia, ei le ei kimuan lohna te lungsim sungah um den in ah, tuate hangin ah Pasian tawh i kizop nading tampi tak hong khaktan ahihna tuni in ah a thakin ka phawkna hong pulak masa nuam ing. In tua ahih manin ah Isaiah a lian 53 mate, ding a no 5na sungah, tua hih bangin ah eite hong kisuangsak i lungsim sungah, bangci dia, Pasian tawh i kizop nading hong khaktan mate, ei sepna, ei ken sem zo keng, a sem zote bek Pasian tawh a kizom thei ding kisa kha mate, a pilte bek Pasian tawh a kizom thei ding kisa kha, a pia zote bek Pasian tawh a kizom thei ding kisa kha e. Khat veivei i lungsim sungah maw, mihing i hih tak ciangin ah. Tua banah Lai Siangtho Isaiah a lian 53 a neu 5na ah, ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamna hangin damna i ngah hi, ci mate. In ah, ding a ka cih mah bangah tuate en, ei hihna, ei hanciamna sa kha mate. In kei nidangin ah ka ngaihsutna sungah tua dante hong suak thei zel in, ahi zongin ah, ka ngaihsutna sung, Pasian kammal hihte ka sim kikkik tak ciangin ah, eite hanciam zawh thu hi lo mate, eite pil man zong hi lo, eite sep zawh man hi zong hi lo in ah, Pasian in ah eite hong it manin ah mate, hong thuakna hangin ah eite tuni in ah nang le kei in ah hih bangin i um theihna, Pasian i up i muan theihna, ama sungah, bang a le zung thuk kha in ah hih bangin i kalsuan theihna pen Topa in ah hong thuaksakna hang hi ci-in ah tuni in ah zong ama hong pulak nuam ing maw. In eite sepna, eite hanciamna hi het lo mate. Khat veivei mihingte eite hanciamna kisa kha in ah tua i lungsim in ah, bangci le i lungsim sungah hong khak tak ciangin ah, Pasian tawh i kizop nading, i suahtak nading lam tampi tak hong khak thei mate. Tuni in ah tuate hi het lo a mate, Pasian in ah hong it in ah eite tang dingin ah, mawh nei lopi mate, singlamteh tung hong sihna, hong thuakna, a liamnate hangin ah eite a dingin i nopna, eite a dingin i damna, eite a dingin i suahtakna ahih takpinate tuni in ah a thakin ka phawkna le a thakin ka upnate a thakin ah hong pulak le note mai le Pasian mai zong teti hong pangkawm ka hi hi. Tua bek tham lo in ah, kei bang dia ka nuntakna sungah pawlkhatte in ah hih pianthakna khawng mate, ka pianthakna tua hun tua lai lian hi, tua ci lian hi, ci setset zong um thei mate. In kei bang kei i nuntakna sungah, tua cih lian zong, ka cih lian setset, a ci lian setset nam pawl hi lo zaw in ah ka nuntakna pen lamdang. Kei le kei ka nuntakna sungah kisit teltel mate, kei bek khawng ka om ciang kei i lungsim le kei i lungsim kisit teltel in ah, nidang in ah, siapa in ah hiah a vom le a kang ahi a, a san le bang a le tua tawh hong genteh dan mah mate. Aw, ka nuntakna sungah, kei bang ciang, na hoih khat sep dia om leh ka lungsim takpi, kei lungsim mate, ken bangci khensat ka hiam, mi muhna hi lo mate. Aw, kei bek ka om tak ciangin ah ken bangci ngaihsut ka hiam, ahi zong teng ah lawm thiangpu cih dan mah. I sungah nasem khat om mate. Tua i sungah nasem khat, Kha Siangtho deihna ken zui maw, ahih kei leh Kha Nin deihna zui ka hiam cih pen khensatna nih ta om mate i nuntakna sungah. No zong tua ci lel dingin lamen ka hi ve. In, ka nuntakna sungah tua danin hong om in ah, tuate pen khensatna, tua i cih mah bang Kha Siangtho in na hong sep tak ciangin i nuntakna sungah tua danin ah khensatnate ah, a hoih lam mate, Lai Siangtho tawh tehkak a mate, sep ding le sep loh ding, ei thu zong hi lo in ah, Lai Siangtho sungah a om bangin ah, sep ding mate, khensat theihna tua pen tua Kha Siangtho in hong pia in ah, dam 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 in ah, kei le kei, aw, a nungta Pasian Kha Siangtho ken a nei hi veng e, a nungta Pasian tho, Kha Siangtho ken a sang hi veng e, ci-in ah thakhat in a kithei zong ka hi kei a. Dam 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 in ah ka nuntakna sungah kitel kitel in ah, dam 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 in ah kimuannate ngah to, ngah to mate. In tuate hangin ah, hih khamuanna Pasian Kha Siangtho i hong ompihnate sungah bang kitheihsiamna cih khawng mate, veina, itna cih khawng, piakkhiat nopna khawng, piakkhiat nopna khawng bang nei inah, piakkhiat nopna i neih tak ciang bang ci? I piakkhiat ngawp nop bek tawh zong kipiakhia khin ngawp thei sam lo. Piakkhiat nopna nei hi ciangah bang ci? Hanciam kul mate. Hanciam in, sem in. Tua bang i hanciamna tungtawn, i sepna tungtawn ah zong Pasian in thupha pia in, tua bang kipiakhia zo cih bang. Inah tuate pen Pasian Kha Siangtho in i sungah hong guan inah, tuate hong gotna tungtawn ah Pasian tawh i kizopna, mate i pianthakna, Pasian gumpa honpa sang i hihna, kei bang a banban inah a telto, ka nuntakna sungah ka telnate, mate, damdam damdam inah, tua ni inah tua ci ing cih vatte hi lo zaw inah, kei le kei ka nuntakna sungah kisittel inah, tua, aw, tua ngaihsut ding hoih mah ve, tua piakkhiat ding hoih mah ve, ahi zong Pasian deihdan tua ci ve ci inah, ka sungah Kha Siangtho in khentel theihna hong guan in, damdam damdam kitelto a, mate, Pasian Kha Siangtho in hong telsakna, tua man inah pianthakna sungah a nungta, a kalsuan ka hihna, a thak a thak inah ka phawkna, tua tetti hong pang ka hi hi. I cih mah bang inah, ei tha bek hi lo, mate, Jesu sepna hang inah, Jesu sepna hang inah hong gualzawhpihna, ka sanna theihna pen Pasian hong hehpihna inah, Pasian hong hehpihna hi. Tuate zong, i telnate zong ei thu a kitel ngawp hi lo, mate. Pasian i hong hehpihna, Pasian mah in hong telsak kei leh en zong kitel thei tuan lo hi tua. Gupna sang ing cih zong i kam bek tawh, i pulak bek tawh zong cing thei khin sam lo, mate. Tua i san upna pen i lungsim sungah, i lungsim sungah i ngaihsutna le i sepkhiatna zong tawh a kituah kul hi inah. Tua pen Pasian mah in hong telsak kei leh gupna ngah ing cih takpi zong ei le ei nangawn zong kitel thei lo. Kha Siangtho mah in hong telsak hi cih tuni tak inah, kei nuntakna sungah, mate, Pasian in hong ompihna, Pasian hong hehpihna, hih bang inah, Pasian in hong it, Pasian in kei hong hehpih a, gupna ngah inah, amah vantung gam ah, mate, i min, ka min kingelh khin cihte damdam inah tel semsem, tel semsem ka hih man inah, i biak Pasian tungah lungdamna ko ing. Tua pen note mai le Pasian mai zong tetti hong pang hi ing ei, lungdam ei. Ai, tuni ka suah ka pian mente makaihna tawh ka kikhop cilna hi ei. La khat sa ding ka cih mai ven ka papi in hong leppih man lo, thunget man ciang ihmutsan ahih cianga a kikah hong sak sawm ning ei. Topa tungah lungdam ko nuam ing ei, Pasian hoihnate kicing mahmah inah ko innkuan adin. Nisim inah Topa hoihnate ka ngaihsut ciang ama hong itna pen a thak a thak a tel semsem inah khat veivei ciang, aw, kei bang lel bangmah hi lo napi Topa in hong it ci. Kei bang bel, ka tun bel tom lolo napi in khat veivei ka sin tom thei bakbak e maw. Ka naupangte bang bel sin ka han lian leh, oi, i nu hang a ci kuamah pau kei vo a ci lianlian e. Ka sin tom mahmah napi in, ahi hang Topa in tanu tapa hoihte hong pia inah, thuhilh zong siam lo napi in Topa in tanu tapa hoihte hong pia inah, nu le pa kam pen khat vei mahmah zong hong nial ngei lo inah, hih dan khong ka ngaihsut ciang Topa hong itna hang hi kei leh, bang hanga hih dana ka taten thu mang thei hiam cih khong ka ngaihsut ciang a dang hi lo inah, Topa in ei hong it mah banga en zong i tate itna mah i lahkhiat ciang i taten zong mate nu le pa hong it thei na hi inah, Topa in a lamdang takin ama hoihnate hong musak toto inah, ka innkuan sung uah, nidangin hileh lungkhamna i tuak hun laite khong ka ngaihsut kik cianga, bang hiam cih leh kei hih zawhna le kei hih zawhna ka cih ciang, ka siam theih tawpa pen ka papi pen mai-et, ahih kei leh aman bang deih bang lungkim thei ding cih khong kei siam tawpa hanciam sawm napi in, ahi hang tua hun sung inah, Topa i nasepna lamdangte kimu kha lo inah, ahi zong inah Topa itna sungah, Topa itnate mah tawh it inah, innkuanpihte ahi zongin ah, pasal tate mahmah zong Topa itna i ngah tak cianga ei sepzawh thu hi peuhmah lo in ah, itnate khat le khat tungah mate itnate kikhahkhiat ciang Topa in a lamdang takin ah innkuan nuamte hong pia cih mate. Tuni in ah hong kikhawm mimal kim tungah tetti hong pang hing. Tua banah Topa in a lamdang ama hoihnate hong musak toto in ah, kei bang hih teng kong tun zawh, tun kum 9 bang a pha ding hi ta in ah, US tun zawh bang. Inn pan ka paikhiat limlim a kipan Topa in ka ci zong damsak ngiat e maw. Topa hoihna hang hi, Topa tungah zong ka lungdam ngiat. Tun zong mai kha a kik ciang hileh ka birthday kheng ta ding ahih ciang, mai kha ni 4 ni hileh kei bang kum 40 a cing ding ta. Ahi hanga pen Topa in hong nosuahsak tektek e, Topa in damna hong pia ngiat in ah, kei bang pen kum 20 gual a bang kik tawh kibang sa hi mah ing. Topa sungah nuamsa peuh leng Topa in i cisate mahmah zong hong khangmuaisak ngiat hi. Tua banah Topa hoihnate i muh toto tak cianga pen Topa sungah nuamsa peuh le hang, Topa i hong itnate i tel semsem nak a leh i sung pana hong luangkhia thu le la ahi zongin ah, ngaihsut hoihte ahi zongin ah, i kampau mukpau ding ahi zongin ah, Topa itna tel taktak le hang i sung pan hong luangkhiate pen Topa in ama hoihna bek hong pusuak khiasak ngiat mate. Topa hang bek hi, Topa tungah zong ka lungdam ngiat. Mailamah zong Topa sungah nungta semsem a, mi tampi takte adingin ah, tuni ciang ka ngaihsut ciang Topa hong itna telin Topa sungah nuntaknate ah Topa adinga ka hihkhiat zawh bangmah om sa nai lo ka hih manin ah, Topa in mailamah Topa na deihna bangin hong zang toto in ci-in ah ka ki-apna hi. Tua banah Topa in innkuan nuam hong pia bek tham lo in ah, pawlpi nuam penpen ah zong hong tungsak in ah, hih sungah u le nau mate, i vek khempeuh a, Columbus a om khempeuh koi mun koi mun pan kikaikhawm ta le hang, i vekin ah u le nau vive hi hang ci-in zong tuni in ah i vek khempeuh in ah a neu pen pan a lian pen dongin ah Topa itna sungah u le nau hi hang, khat le khat a ki-it ding, khat le khat a kikhual dingte vive hi hang cih zong hong gen nuam ing. Tua ciang Topa sungah nop i sak ciang, ei tawh mate, bangci dia, khat veivei ciangin ah mi khawng, kei mahmah zong tuate hong tua ci kei deuh sia cih dan khawng i ngaihsut hun khawng zong om kha thei hi. Ahi zongin ah tuni in ah ei sep zawh hi peuhmah lo in ah, eite zong biakinn i tun zawhna pen Topa mah in hong makaih ahih manin ah, amaute zong Topa itna tel peuh leh Topa in hih bangin ah biakinn siangthote hong zuansak in ah ama sungah nop hong sasak peuhmah ding hi. Tua ahih manin ah ei u le naute, i kim i pam a mate i u i naute thungetna mah tawh panin ah, kamnem mah tawh zolin ah Topa itna mah hong tel peuh leh amaute zong eite tawh nuam hong sa in ah, biakinn siangtho hong zuan in ah Topa sungah zong nuam hong sa ding hi ci-in, tua teng hong gen bialbual hi ing ei. Mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Sausak kei ni mete. Lungdam ei, tuni Men Min tawh hun zatcilna ahih ciangin ah, a diakdiakin ah kei bel hong kimeihsiat nawn dah ning maw. Ina, ahi zong, Pasian thu mah tawh, thutak mah tawh kikum leng uh ding mete. In tua ahih manin ah thulu dingin ah bang hiam cih leh kha thuthuk hong lak mentor mete, Mangte in ah mentor ci-in ah, spiritual mentor. Kha thuthuk hong lak mentor mete, tua thulu dingin ah hong pulak nuam ing. Mentor khempeuh in ah kha thuthuk hong lak thei lo mete. In ah mi khat peuhpeuh amah le amah bangci dia, mi sangin ah na khat peuhpeuh a zon behte in bangci a, in ah na khat peuhpeuh zon beh in ah, tua i zon behna sungah bangci a, gentehna khat gen pak lehang, Elisha in ah a siapa mete, Elijah neih kha pen bangci a, thuthuk na lunggulh mahmah ahi ve. Tua thuthuk lunggulh mahmah ahih ciangin ah tua a man ah tua a thuthuk a lunggulhna pen lunggulh bek tawh hi thei lo ve. A nung a zuih kul mate. Tua hi ciangin ah siate khat i tungah siapa i theih khempeuh i theih nop leh i siate nung i zuih kul e. Tua mah bangin ah Elisha in ah a siapa Elijah nung na na zui in ah tua a nung a zuihzuih tak ciangin ah kha thuthuk pen tan nih a man na ngah ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah bang hangin ah tan nih ngah hiam cih leh ama lung a man ah a tua kha thuthuk pen lunggulh lua hi zen ahi ve. Praise the Lord. I lunggulh kei leh kingah lo ding hi mawk ei. In hih pen kha lam tawh spiritual maw, kha lam. Tua thuthuk hi in ah Jeremiah hun in ah kamsang tampi tak om napi in ah Pasian aw siangtak ah a za pen amah bek om hi ci. Tua ahih manin Pasian aw za pen khat bek om ahi ve tua hun ah zong. Tua ahih manin Pasian kumpi zom ah kha thuthuk hong lak thei mi kisam hi ci tua. Tua ahih manin ah kha thuthuk hong lak thei mi kisam. Tua pen nang na zon ding kul hi. Tua ahih manin ah Daniel in ah Pasian lamlahna tawh hun nunung ciangin ah thupiang ding khempeuh a theih. Paul in ah a pianthak sung veve ah bang ci a, sami le ci le sa tawh nungta le khami Kha Siangtho makaihna tawh nungta ci-in ah na khen hi ci mawk ahi. Tua ahih manin Korintu masa a lian 2 a neu 13 panin ah 14 ah leitung lungsim a nei mi in ah Pasian kha thute haihuaisa ahih manin a sang kei hi ci mawk ahi. Haihuaisa. Leitung lungsim in ah Pasian kha thuthukte haihuai hong sa ding ahi ve. Hong nial hamtang ding ahi ve. Tua ahih manin tua thute khat beek tawh kikhen tel thei ahih manin amah in a tel zo kei hi ci Lai Siangtho. Halleluiah. Tua pen Topa Kha Siangtho in ah hong telsak kei leh tel lo. Lai Siangtho sungah a om hi in ah, Korintu masa a lian 12 a neu 8na sungah Kha Siangtho mi khat tungah bang ci a, thuthuk pilna hong guan a, tua Kha Siangtho mah in a dang khat tungah thugen siamna hong guan hi ci. Tua ahih manin ah tuni dongah thugen siamna khawng i ngah nai kei leh zong ei le ei kisit kul. Tua ahih manin ah mentor i cih pen a ulian khempeuh in ah Pasian thu gen theih nading mentor hong hilh thei khol lo. Tua ahih manin ah Roma lian 8 a neu 14 sungah Pasian Kha Siangtho a makaih mite Pasian tate ahi uh hi. Tua ahih manin ah Daniel-te en leng tuma kum 2000 lai-in ah amau bang na lunggulh hiam? Topa kiang pan a Pasian aw na na lunggulh hi. Tua ahih manin Elisha in ah Elijah i a neih kha pen tan nih a lunggulh mah bangin ah tuni in ah khangnote i zongin ah nupi papi i zongin ah i mentor mete mangte in ah ei hong lamlak thei ding Pasian thu sungah tua mentor pen i zon siam dingin ah a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam hang ei, tua teng ci ni maw. Hello, hello. Thai ngai hia? Guk, guk hi pan hang ei. Kei tawh guk. Kha khat ngak ding maw, tuni ding ding. Hoi, hoi, hoi. Kilawp seusau hia? Tha ngah thei mahmah ing ei. In lasakna ahi zong, Pasian thugenna ahi zong, teci panna ahi zong. Hai le, hong pai dingte maw, i muakna in ah khatvei khut beng ziahziah leuleu ni. Kei hong ding zel ning ei. Pasian in ka nuntaknate tuni dong ciang hong kem lai, ama kammalte ngen thei lai dinga ka nuntakna hong kem lai cianga biak Pasian min phat masa ing maw. Tuni zong hih banga mente makaihna tawh, hih banga hun nuam hun pha ngah kik man ah tampi tak lungdam ing maw. Mente i cih pen Piancil sungah en leng pen mihing a kibawl masa pen pasal hi se ve maw. Numei hi lo. Numei hi lo na. Zing ciang bel na sem lo ding ciang biakpiakna zong nai 2 khawng kipanpan ding ciangah hun a sau le hong telsiam a maw. Ina, mente cih pen a kibawl masa pen hi napi na, hih tun ei pawlpi bang, pawlpi a kiphuh zawh kum 14 khit ciangah men kipanpan mawk ciangah tua pen, khat veivei ka ngaihsut ciangah, aw, hih kum 14 ciangah men kipanpan mawk ciangah i hahkat mahmah kul ding hi cih ka ngaihsutna sung om e maw. Ina, dena mai-a a ngensate zong tha ngah mahmah ing, Piangpu ngen ahi zong, cianga lai-atpa i ngen ahi zong, ka mai-a hong kingensate bel tha ngah huai mahmah sa ing. Yang kei zong kam khat bek ka ngen lo a, bangbang hitaleh kam khat bek kei zong ngen nuam, Pasian in cidam hong pia ciangah ama kammal khat teitei ngen nuam ci hong ding hi maw. Ina dena ka cih bangmah, mihing pen Pasian in, na khempeuh Pasian in piang aw a cih ciang piang zo, nungah khat vei ngen khin hi maw. Yang a nih veina, nungah pen a tuam in a tun pen men min tawh hi mawk ciangah a tuam hong ngen leuleu ni maw. Na khempeuh pen Pasian in piang aw a cih pen piang. Ahi hang mihingte pen piang aw ci zo lo na, ama lim le mel sun ah hong bawl ngiat i ciangah bang zahta man, mihingte man nei hiam maw. Tua pen Pasian in ama lim le mel sun ah hong bawl ngiat i ciangah amah i phatphat ding pen thupi lua hi maw. Thupi lua. Kei bang tua tel napi na khat veivei pen ama ka phat ding nangawn, bangci dia, kei le kei kisung ci ding hiam maw. Mi mai khawngah ka din ding hamsa sa ka ciangah phat lo khawng ka om pen ningkum sung bang pen ka hu nangawn bei dingah kithawi ve maw. Tua ciang mailam ah bel, ka aw nei laiteng pen Pasian in phat ding hong deih le hong phat ding ci ka ngaihsutna om e maw. Bangbang hi le hong nungkal sawnah i cell group Lai Siangthote en leng zong Pasian in na khat peuhpeuh hong sawl cianga i sem thei, sem thei kei zong, aw, Topa kei hih tengah om ing ei, kei hong sawl o i cih ding pen thupi mahmah sa ing maw. Cianga i cell group pen kei a dinga man nei mahmah hi ka cih pen, tukal mahmah a zong bang tha ngah mahmah ka hiam cih leh pen Korin masa a lian 2 a neu 9na sungah i sim cianga mihingte lungsim pen ei mihingte bek in thei e maw. Kei lungsim pen kuamah dang in thei lo, ka zi in hong thei lo, ka ta in hong a veh a thei lo ding e ve maw. Pawlkhatte in mi lungsim pen khatvei ka et a, a veh a thei ing a ci hong om e maw. Hei hangah tua pen Lai Siangtho tawh pen man lo dan hi leh kilawmsa ing maw. Lai Siangtho sungah man lo dan, hei hangah mihing lungsim pen a veh a pen i thei ngaih ding hamsa ding maw. Eimah lungsim pen eimah bek in thei. Tua khit cianga, i tu cell group sungah ka tha ngah mahmah pen Pasian lungsim pen Pasian Kha Siangtho bek in thei hi ci ve maw. Tua hi mana Pasian Kha Siangtho bek in Pasian lungsim thei hi mana ama Pasian i deih banga a theihsah nop mite Pasian Kha Siangtho in theihsah thei hi ci ve maw. Tua pen tha ngah mahmah ka hi ve. Ei zong pen bangmah thei lo hi hanga Pasian Kha Siangtho in ei sungah na hong sem nuam peuh leh hong sem thei lo ding hi ci. Tua pen kei upna lianpi nei ing maw. Ciang tua khit teh dena, lai-atpipa a ngen khat pen ka tha ngah, cell group khawng zonga ka ngen ngei sa kha hi na, tuni ta hi dana khangno zong tampi om hi cianga ngen lo ding ka cih phot hi hang, themkhat tukum kipatna cianga tukum sung limlim ah a zui zo hiam, zui thei hiam, zui thei lo hiam, keima i ka ngaihsutna khat themkhat hong gen nuam vat ing maw. Bang hiam cih leh pen i ngupna i ngah nading, ngupna i ngah nading pen bangci dia, i mawhna i kisik ding thupi maw. Tua hi-in ah mawhna cih leh khialna cih pen keima i ka ngaihsut hi maw. Hia i ngaihsutna bel kibang kei, dena cih bangmah kei ka ngaihsutna le no na ngaihsutna bel kibang lo ahi hang a, kei ka ngaihsutna pen bang hiam cih leh pen mawhna cih leh khialna pen kibang lo hi a ci ka ve maw. Mawhna a cih ciangah pen Lai Siangtho pen mun khatkhat ah kidoi, mun khatkhat ah pen kingawm veve. Ahi hang a keima i ka sandan hong gen leng maw, mawhna a cih pen ei sepkhiat hi lo, ei sep hi pa lo maw. Luahsuh mawhna, Adam le Eve pana i luahsuh mawhna pen, tua pen luahsuh mawhna. Tua luahsuh mawhnate pen Jesu Khrist in Kalvari singkhuam tungah a sisan tawh hong sawp siangsaksa maw. Tuate pen luahsuh mawhna pen Jesu Khrist i um nak le pen om nawn lo, a siang hi ta maw. Ahi hang a khialna a cih pen kei ka sandan khat hong gen leng, khialna a cih pen amah khialna pen nam khat bek om lo e maw. Khialna pen nam tampi om in a, bang teng hiam cih leh pen khialna pen i ngaihsutna zong khialna, nisial a i ngamtatna, i khut i khe i ngamtatna cih hi zong na, tua khempeuh pen khialna bel tampi om e maw. Khialna, mawhna cih leh khialna i cih pen khanglai i tate kiangah mailamah i bangci dia a khen thei nadinga ngen thei leng bang a ci tam maw ci ka ngaihsutna om mawk i ciangah maw. A tua teng hanga pulak lo ding ka cih hanga tua Pasian zong kisamsa i kha tam maw ci-in ah hong pulak hi ing maw. Hi-in ah mawhna cih leh i khialna cih pen tua i ngawm cianga khangnote in pawlkhat pen telsiang lo e maw. Telsiang lo cianga amaute in ngupna a ngah zah ding, a san zah ding sang thei lo e maw. Hi cianga tua mawhna pen ei sepkhiat hi lo, luahsuh mawhna, Adam le Eve pana luahsuh mawhnate pen tua mawhna khempeuh pen Jesu Khrist sisan in a sawp siangsa. Tua i um nak le pen, i um nak le pen i mawhna hanga si nawn lo ding. Lai Siangtho ah mawhna hanga si ding ci hiang, mawhna hanga si ding hianga i leitung pumpi bel si ding ahi hang i kha pumpi si nawn lo ding maw. I kha pumpi pen si nawn lo ding hi. Jesu Khrist i um nak le si nawn lo ding hi. Johan a lian 3 a neu 18na sung khawng ah en leng pen tua Jesu Khrist na um nak le pen mawhna, mawhsahna, thukhenna thuak nawn lo ding hi. Ci ngiat ciang Pasian kammal pen a nungta Pasian kammal ciangah tua pen i up ngiat ding thupi mahmah sa ing maw. Ciang Johan a lian 14 a neu 6na sungah bang na ci hiam cih leh, nidang khawngah i neu pana kipan i lot ngahngahsa khat in ah, Jesu in keimah in lampi ka hi, thuman thutak ka hi, nuntakna ka hi, kei hong suang lo kuamah in Pa kiangah tung lo ding hi na ci ngeu e maw. Na ci ngeu ciangah khat veivei pen ei thu i nget khawng ciang zongah Jesu Khrist kisuang lo kha ziau thei maw cih khawng, tua na khat peuhpeuh i nget ciangah Jesu Khrist suang, Jesu Khrist min suang hi peuh leng pen kingah ding hi. Jesu Khrist i suang kei nak le pen bangzah ta thu i nget hanga Pasian in hong za lo ding hi, hong dawng lo ding hi ci kei bang keima upna hong ngen hi nge maw. Ci khawng hi na. Bangbang hi le zong a, ei i nuntakna pen Pasian in hong it mahmah, kei nuntakna limlim bang pen Pasian in hong it mahmah cianga, a lamdang ta a, tuni dong ciang hong kepna hanga lungdamna lianpi nei ing maw. Hi na mailam a zong ama deihna banga ka ngamtat thei nading ahi zonga, no pawlpi mite a kuamah peuh in thungetna hi zonga hong panpih leu cina cianga mailam ahi i kalsuan to nadinga zonga, i Kha Siangtho mahmah in na hong sep ngiat nading, Kha Siangtho i cell group sungah i simsim bangmah a pen Topa Jesu vanah a kah ding ciangah a nungzuite kiangah kei pen vanah kah leng, Pa kiangah ciah leng hoihzaw hi, bang hang hiam cih leh note a ding huhpa Kha Siangtho hong pai leh a tawntungin note hong huh zaw ding ahih manin, kei pen van kah leng huhpa Kha Siangtho note a ding hong pai ding hi a cih mah banga, bangbang hi teleh dena piangpute a ngen bangmah zong, Kha Siangtho eite hong huh ngiat dinga Kha Siangtho, huhpa Kha Siangtho eite tawh a tawntung a tawntunga hong huh den ding Kha Siangtho om ngiat i cianga, tua a kuamah peuh lungke lo hi a, Kha Siangtho sam ngiat, Kha Siangtho hong huh ngiat peuh le hong huh ngiat ding a kingingsa om cianga, tua pen Topa sungah lawpta a i kalsuan theihna dinga huhpa Kha Siangtho mah sam ngiat tawntung dinga huhpa Kha Siangtho mitsuan ngiat leng, bangci dia, a kuamah peuh Pasian kiangah tung ding hi ci, tua kei ka thangahna hong ngen ning ei, lungdam ei le. Halleluiah. Lungdam hang, hih bang a hun pha ngah manin ah. Kei zong kiging vet lo. Nang dia, kei zong ding ni ei ci-in ah. Cingcing nun, nang kiging lo, kiging lo mi, ni tampi, kal tampi bang kiging a, a kithawi ven ci a. A ding ciang ka lungsim ah lut velval ciang a. Hih cell group panin ah, tu laitak bang le ko bang, group 4 te tawh ngawm, group 4 te pawlkhat tawh ngawm in ah, tha ngah mahmah e, amau i ngen khempeuh ken, lawmte ci dah leh, yang nguang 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 e, la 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 e, ngaih ci ta ngai, amau lah, amau i ngente lah thuthuk thei mahmah i ciang a, tha ngah giat e, tua, hih cell group panin ah i ngah thuphate pen ken a na la lai ing cih mah. Tua note, no cell group pai zo nai lo i om khak leh zong, tua zong tha hong pia nuam ing ei. Mimal kim i man nak leh, cell group te hahkat takin ah, Pasian thu kikum khawm dingin ah hong zawn phapha lai ing ei. Tua ciangin ah, Lai Siangtho Paunak a lian 16, a neu 32, thahatna sangin lungduaina hoihzaw a, khuapi khat ukzawhna sangin eimah ki-ukzawhna hoihzaw hi, ci hi. Innkuan sung ahi zong, ngam khat sung ahi zong, pawl khat sung ahi zong in ah, tuate ki-ukzawhna sangin ah, ei le ei ki-ukzawhna pen thupizaw hi ci. Itna lungsim nei giat in ah, ei le ei ki-ukzawh nadingin ah Pasian in ah hong deih ahi hi. Tua, tangthu khat tawh, cell group ah ka gensa hi in ah, ai-ah ka hun uh kitoisak kik a ciah ken phiat mang in ah, a ban a ngen man lo. Tua ngen kik ning ei. Naupangte zong tha ka piak hi in ah, nih vei bang ka ngen ciang a, kei zong tha ngah kik kik e. Bill Gates tangthu hi in ah, Bill Gates mipite in ah, Bill Gates pen hiah mai-ah tu hi ci. Mipite in ah Bill Gates kiang thu dong ci. Bill Gates aw, nang i zahta mihau, mi minthang, lungnop mahmah khat na hih ciangin ah, nang sangin ah a hau zaw, nang sangin ah lungnuam zaw om lai diam ci dong dan i tuak. Tua ciang a Bill Gates in ah dawng ci. Nidang lai in ah ci, khualzin ding, state dang ah zin dia ka pai hi ci. Vanleng tual ah nailang val bang ka ngak nading mun ah ka tuttut ciang a ka mai-ah tadensa zuak khat hong pai hi ci, a khangham khat ci. Aman zong lei ding a sam in ah, a sumbawm sung e dah leh a pia tang cing lo ci. Tua ciang a, aw, hong lei zo kei kik ning ei, ka pia tang cing lo ahih ciangin ah, hong lei zo kei ning ci. A deng cia tua tadensa zuakpa in ah, phamawh kei, na pia tang a cin kei leh ken ka met tang ding, kei zong ka supna om lo, ka met tang ding nang hawm hi ning ei ci. A tadensa zuakpa in zong kei zong ka supna om tuan lo, kei met tang ding nang hawm ing ci. Pia ci. Tua dan a nih vei, thum vei bang a vanleng tual ah a tuak in ah a sum tang cing lo zel ciang a, thum vei bang a mawkna pia hi ci. Ni khat cia tua khit ciang a, Bill Gates pen mi minthang, mi haupi khat hong suak ci. Ni, aman zong tadensa pan a zong sim. Tua Bill Gates a hauh mahmah ciang a lungsim khat a hong suak e. Tua pan in ah kei, nidang lai in ah tadensa hong pia ngei khat pa pen kan nuam ing ci, tua vanleng tual ah kan kik ci. A kan kik ciang a tua pa in om, nong thei lai hiam ci a kimeihsiat leh, hong thei lua ing, tadensa thum vei bang a mawkna kong piak hi ci. Tua ciang a tua Bill Gates in ah tua pa sam ci. A sap ciang a tun, nang, kei pen mi minthang, mi hau mahmah khat hi ta ing. Nang tua hun lai in ah, ka haksat lai in ah, na tadensa thum vei bang pia na hih manin ah, tun nang na deih mahmah khat ngen in, hong pia dih ing ci a. A cih ciang a, tua putekpa in ah, nang na hauh mahmah ciang a, sum tampi na neih ciang a, mi huh sawm pan na hiam? Kei ka neih loh lai a, kei met tang ding teng nang kong piak leh, nang na hauh mahmah a, tun mi na huh theih ding pen kituaksa ni hiam, kikaihsa ni hiam ci, dawngsan ci. Tua ciang a, tua putekpa in ah, tadensa zuakpa in ah, Bill Gates huhna pen sang zo lo in ah, ciahsan ci a. Tua pen Bill Gates in ah, tua teng ngen in ah, a ngen khit ciang a, tua lai a pen, kei tu banga kei mihau mi minthang ka hi hanginah kei sanginah tuapa pen hau zaw hi, lungnuam zaw hi ci mawk e. Inah ei mihingte zong a haute pen a lungnuam mahmah ding sak leh a haute in a zawng kiukiau khat zong na eng kinkhian thei cih dan maw. Lungnopna pen mihaute bekin nei lo, mizawngte bekin zong nei lo, i vek khempeuh a i neih theihna lungnopna hi ci. Inah tua pen a deihna pen a tawpna a ngen cianginah na hauh mahmah cianganah mi huh dinginah ngaihsun kei inla, tu tawminah mi haksa khat le nih na muh leh pia khat pia nih ahi zonginah huh in, panpih in, itna nei in ci. Tua tawh khup hi ci. Tua i nuntakna sungah Pasian inah itna vei giat dinginah hong deih ahih maninah mimal kiminah itna, hehpihna, mi panpih zawhna i neih theih nadinginah Pasian in thupha hong pia hen aw. Lungdam ei. Tha ngah thei mahmah ngei. Men, em mai maw? Lum le leng bang hi mawk hia le? W. Numei lam pan zong maw? Tha ngah bangbang zong welcome lai maw hin. Men ministry ciang tu laitak pen suakta taka gen theihna. Inah open service laitak ve, mente hun hi lian lo tu laitak maw? In mente hun pen bang teng pai ding hiam cih leh tawpna thungen liante mente hun ahi ve, tua den teng pai. Numeite zong welcome, khangnote zong welcome maw? Ai le khut utna tawh muak leuleu ni. Halleluiah. Tuni ka lu na peuh mah inah kikhop sawm lo dan ka hi ve. Ahi zonginah kalsuan taitai inah ka lu ka nuainuai a le ding zo ngei. Hun kihong mahmah inah ding lo dingah ka khensa sa inah, kha khat ngak nuam zaw mah ci ciang ka lungsim khat a bang a le khat ciang puak lak kei a. A kihon mahmah laitak ahih ciang inah thugen kha ciang lungdam mahmah ngei. Inah themkhat nung cell pana mah tawh ka kikup thu khat, ka ngaihsut thak khat le ka thangah khat gen pak nang. I Khristian nuntak dana na tu laitak pen kha tawh kinungta. Kha thu, kha tel theihna pen kideih mahmah. Bang hang hiam cih leh hehpihna kha bek hi, kha i makaihna bek ahi ciang mah tawh. Tua hi ciangah kha pen bangci ding, bangci zak ding, kha lah tam lua mah tawh. Lai Siangtho sungah bangci ding hia, Lai Siangtho sim le hang kha thu, kha kimakaihsak zia ding vive hi inah. Tua hi ciangah kha tuamtuam lut thei, tua pen kha bang man ding hiam, bang kha um thei ding hiam i cih pen ei thumite i kisam mahmah. Tua in bang Pasian in kha ahih maninah mate, amah biakpiak nadingin bangci, na kha tawh bia in phat lecin bangci, Hermon muala daitui banginah van daituite hong kia in hopihna bangci za thei bek ding. Kha tawh biakpiakna pen Pasian inah zaksakna, kha tungtawna zaksakna hi. Ahih leh ken tua khit ciangin ah bang na khat nuam lai ka hiam cih leh, ahih leh leipian ma peka kiteelsaten bangci a dinginah a manpha mahmah pen, ei a dinginah Pasian in hong teel masakte pen bang hiam cih leh, i kha a dinginah bangci huih dik, i kha a ding huih dik in bangci ding, thu ngen ding. I kha a dinginah an ahi bang hih ding. Oho, lailai aw, Lai Siangtho sim ding. I kha a ding thasa dinginah Topa na sem ding. Tua in bang kua ding hia le? Khristian nang le kei a ding le lai ve. Hopihna i zak nop a le bangci tua teng pen i theih loh phamawh ding e. I zuih loh a phamawh ding. Aina. Amen. Halleluiah. Cell group ah. a munmun ah kalsuan un la, thangsan vo cih hong zon nuam ing ei. A tam le la kawl ding a. Ai a, la lam thanem pian i cia. Nung nipi a kong sap pen hi na. Khangnote mate khat veivei i thanemna pen uk lawh lo dingin thokik veve ding hi a maw. Hi in tua nung nipi a sak la pen uh maw. Kisap nei keng. Hoih ka sak mahmah hi in. Bangmah kong gen ma-in ka lungsim nong mu khin. Ka kisap khempeuh thei-in nong sik den hi. Nang tawh kigamla leng kei ka sia ding hi. Ka nuntakna khempeuh sangin nong itna kip hoih zaw. Nang lo deidang nei keng. Nang lo kisap nei keng. Vantung lei nuai-ah nang bang a hoih om kei. Topa nang lo kisam nei keng. Nong itna panin mun dang koi mah tai thei keng. Mual le kuam a ka om zong nang na om hi. Ka sung ka pua thei in nong it veve hi. Nong itna ang sung panin bangmah nong khen zo kei. Nang lo deidang nei keng. Nang lo kisam nei keng. Vantung lei nuai-ah nang bang a hoih om kei. Topa nang lo kisam nei keng. A pan a pan kha ve lai maw? Bangmah kong gen ma-in ka lungsim nong mu khin. Ka kisap khempeuh thei-in nong sik den hi. Nang tawh kigamla leng kei ka sia ding hi. Ka nuntakna khempeuh sangin nong itna kip hoih zaw. Nang lo deidang om kei. Nang lo kisap nei keng. Vantung lei nuai-ah nang bang a hoih om kei. Topa nang lo itna panin mun dang koimah tai thei keng. Mual le kuamah ka om zong nang na om hi. Ka sung ka pua telin nong it veve hi. Nong itna angzung panin bangmah nong khen zo kei. Nang lo deihdan nei keng. Nang lo kisam nei keng. Vantung leinuai-ah nang bang a hoih om kei. Topa nang lo kisam nei keng. Nang lo, nang lo deihdan nei keng. Nang lo kisam nei keng. Vantung leinuai-ah nang bang a hoih om kei. Topa nang lo kisam nei keng. Topa nang lo deidang nei keng. Topa nang lo kisam nei keng. Amen. Hello, hello. Damkim tek hang mate. Bangcia, chairman pang gen dana i zat ngei loh khat ahih cianga kei pian tek maw. Suakta takin zang ding i cih tak cianginah Pasian maipha zong khawm ngeingai in i lungsim, i pumpi bek tham loinah Topa hong ompihnate pulakin kishare khawm ngeingai leng mi khat in Topa tawh kinai zawkna ngah dingin mate. Pasian sungah a thanem mi khat in Topa tawh kinai semsem in Pasian maipha zonnopna lungsim nei semsem ding hi cih i lunggulhna hi mate. Hong pai mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tomkim cing ci mai ninah. Dena masa teng gen mah bangin mate, ka nuntakna sungah hong lawng kha mahmah le ka thanem hun mi ngaih ciang tha kinem thei mate. Inah i thanem hun sim ahi zonginah i lungnem hun sim, i innkuanpih, i lawm i gual i hong na khat peuhpeuh tak cianginah tha kinem thei inah khatvei ciang i lungsim in Pasian ngai mahmah pin i cisa in i pumpi zong zo lo thei mate. Ang tua bang hun tak cianginah ka nuntakna tha hong pia den, hong hopih den kammal khat inah bang hiam cihleh, ka pianthakna Pasian kammal tawntung hotkhiatna na ngahna mate. Hebru lian 9 neu 12, ka Topa hong hopihna, ka nuntakna hong khelna, tua kammal tungtawn Topa hong khel tak cianginah Topa Kha Siangtho lawnna zong ngah ka hih manin, hih hun ten aw cinah Pasian ta ka hih lam, i thanem hun laitakinah ama ta hih lam, tawntung hotkhiatna hong piak lam hong phawkphawksak inah tua kammal ten tha hong dim kik den hi. Halleluiah. Isaiah lian 41 a neu 13na bang ci a, na khut taklam pan kong len, hong len den ka hi aw, lau kei naw, hong ci Topa in. Na thanem hun in thu ngen zo in, ngen zo kei mah ta lecin, na muh sese lo hang Topa in na taklam khut, a taklam khut tawh hong len den a, hong nusia ngei lo ahih lam tua phawk leng maw? Nuntakna sungah lungkiat hun ding om het lo hi. Leitung khualzin hun tomno khat sunginah thanem lungkiatna tawh kidim lo ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in leitungah a tapa hong sawlna pen bang ci a, Johan a lian 3 a neu 17nah mawhsak thukhenna thuak dingin hong sawl hi loinah, leitungah hong sawlna pen nang tektek kei tektek hong honkhia dingin hong paisak ahi hi. Leitungah nang bek na om zong, kei bek ka om phial zongin Pasian a tapa hong paisak teitei ding ahi lamtak phawk leng maw? I nuntakna sungah khum zangzangin Jesu it loh a phamawh thu ahi aw. Halleluiah. Halleluiah. Daniel a lian 3 hih kammal tawh ka nuntakna khum sa lo mahmah ka hih manin tawm cilik. Tang thum maw? 16, 17, 18. Ka gen thei ban gen ning in ah, a tangthu in i theihsa ci ni mate. Meiphualpi sungah kikhiatna thu i theihsa. Babylon gam sunga thu hi in ah. 16na simkhawm ning, keiman sim mai ning mate. Shadrach, Meshach le Abednego te in kumpi Nebuchadnezzar kiangah, kumpipa aw, hih thu kong dawng kei ding hi. Meiphualpi sung panin a hong honkhia thei Pasian a om leh, meikhualpi sung, sorry. Hih thu kong dawng kei ding uh hi. 16na ciang sim nuam ing. A tangthu in i theihsa hi. A hiang meiphualpi sung milim mai-ah a kun kei a, Nebuchadnezzar Pasian a biak kei leh meiphualpi sungah kikhiat ding i theihsa mate. A hiangin 16na, thu um mi khat in a nungta Pasian, i biak Pasian i tel taktak leh i dawn loh ding hun khat zong om hi ei. Tua na dawng nuam het lo hi. 17na sim leng. Meiphualpi sung panin a honkhia thei ding Pasian a om leh ka biak Pasian uh hi ding a, na khut sung panin a hong honkhia ding hi. Sorry. Meiphualpi sung panin a hong honkhia thei Pasian a om leh ka biak ka Pasian uh hi ding a, na khut sung panin a hong honkhia ding hi, ci hi mate. Meiphualpi sung pana kikhiat ding thukhenna hi in ah, a bulpi taktak in ah ei leh Pasian, a nungta Pasian ahi lo mate, kumpipa Nebuchadnezzar a Pasian. A tun pi 90 sang, a vai pi 9 a liatna mate, milim biak ding thu tawh kisai hi in ah. Ahi zongin amau biak sawm lo, bangzah tan meiphualpi sung kikhia dingin, kikhensat in kumpipan sawl hi mah ta se leh, 16na dawn lohna tawh ka deihna bulpi in ah, dawn ding kisam om in ah, i biak Pasian i nungzuihna taktak ah, i Pasian i tel taktak hiam, i tel taktak leh dawn loh dingte zong a kisam hun khat om hi. 17na, 17na, Pasian a om hi leh zong, hih meiphualpi sung pan hong kikhia in, hong honkhia Pasian a om leh zong, tua pen a dang Pasian hi lo ding hi. Na Pasian zong hi lo ding, ka biak a nungta Pasian hi ding hi ci-in, i kim i pam ah haksatna, i nuntakna, i innkuan sungah, i bangkua sungah i zong in ah, Pasian tawh kisai ah, kim le pam thu ah na, leitungah haksatna tampi tak om e. I phulkhak. Hihte khempeuh i tuah tak ciangin, hihte ka Pasian hi ding, ka Pasian hang bek hi ding hi ci-a, hang takah tetti i pan ngam kisam hi. Ka dam leh zong, zato panin hih zatui ka nek manin ka damna hi het loin, Pasian hang hi ci-a, Pasian tang takah i gen ngam ding kisam hi. Halleluiah. 18na simto lai ni in ah, kumpipa aw, a hong hotkhiat kei zenzen leh zong na Pasian lah ka bia kei ding uh a, na kham milim mai-ah zong ka kun kei ding uh hi, ci-in thei ta in, a ci hi. Halleluiah. I neih Pasian i tel taktak leh maw, khat veivei ciangin ah ei deihna zong piang kha lo thei. Mite senpi mah, bang kei senpi lo, nang zong na ngaihsutna ah a hoih penpen dingin a geel hi teh. Ahi zongin ah Topan kei a dingin a sia geel ngei lo a, a hoih pen hong geelsak den lam tel leng maw. Hong honkhia kei zong na Pasian mai-ah kun kei ning ci ei. Pasian a tel taktak ten tua danin pau ngam hi. Halleluiah. Leitung nate mai-ah, leitung van le nate mai-ah bia in kun lo ding hi hang. A nungta Pasian mah mitsuan ngiat, Pa aw, nong damsak kei leh nang kong nusia ngei kei ding hi cih lungtang i nei a, i biak Pasian i tel mahmah ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Nong damsak kei leh zong, nong hausak kei a leh zong, mite ka bat kei a leh zong, Pa, nang hong nusia ngei kei ning. Mite nong mawhsak kha mah inteh, Pa aw, nang hong nusia ngei kei ning. Mite in hong taisan kha mah inteh, Pa aw, ka nuntakna hong cing a, hong kem a, hih ciang dong hong tawisang a, hong lamto a, cidamna hong pia nang na hih manin, mite in hong nusia in hong pampai mah ta zen lo, nang kong nusia ngei kei ding hi ci i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah nang le kei hong nungtasak a, nang le kei nuntakna tawntung don dinga hong honkhia i biak Topa khat nei hi hang. Vantung panin Pa in a Tapa leitungah hong paisakna pen mawhsak thukhen dinga hong paisak hi loin, nang hong honkhia ni dinga, kei hong honkhia dingin Topa in a Tapa khat neisun leitungah hong paisak ahih lam a tel nai lo mi khempeuh in tel ta hen. Halleluiah. Tua thu hi ei kong gen noppi pen in ah, biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. A nunungte tom semsem. Kei hong sau lo leng maw bang. Ngaisiam vo. Ai ve. Tuni-in ah hun pha hong pia, husan theihna hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa nuam ing ei. Tua le hih ci banga hun a gel siate, makaite, dena, Upa Kam Mang i gen dan mah, mente pen tun kipan sansan pan dih ciang deihtak thaisan kul lo dia. Men min teng. Hi ei, tuni-in hih ci banga din theih nadinga hun hong gelsak makai thuneite tungah zong nakpi takin lungdam ko nuam ing ei. Lai Siangtho, Lai Siangtho tuni Topa kammal i lungngaih khop ding Lai Siangtho kong teel. Gamlak Vakna a lian 13 le 14 hong sim photphot ning in ah. Gamlak Vakna a lian 13, a neu 29 pan le 14, neu 1 pan 9 ciang. A lian 13, a neu 29 pan. Amalek mite Negeb gamah teng uh hi. Hih mite, Jebus mite le Ammon mite mualtung gamah teng uh hi. Kanaan mite tuipi gei le Jordan dungah teng uh hi, ci-in a gen uh hi. Ahi hangin Kaleb in Mosi mai-ah mite daisakin, thakhatin paito-in va luah ni. Bang hang hiam cihleh eite pen a zo thei mahmah ding i hi hi, a ci hi. Tua ciangin amah tawh a paito mite in, tua mite a sim dingin i pai ngam kei ding hi. Bang hang hiam cihleh eite sangin amaute hatzaw uh hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin amaute a tamzaw in amau vansa gam thu Israel mite tungah a sia lamin hong pulak uh a, kote a van dingin ka va paina uh gam pen a tunga teng mite a puksisak thei ding gam hoih lo ahi hi. Tua lai-ah Nephilim mite, Nephilim pan a hong piang Anak mite ka mu uh hi. Kote pen kauphe bang lelin ka kingaihsun uh a, amau muhna ah zong tua bangmah ka hi takpi uh hi, a ci uh hi. 14na, sau ding ahih ciang 14na kuana bek hong sim ziau ning maw? Topa phunsan kei hamtang un. Amaute pen zialmang pak ding i hih manin tua gam mite kihta kei un. Amau kiang panin amau kidalna kilakhia khin a, eite tawh Topa hong om hi. Amaute kihta kei un, a ci uh hi. Tua le a huh dingin ah Hebrew a lian 3 a neu 7 pan 11 ciang maw. Tua ahih ciangin Lai Siangtho sungah, tuni-in Topa aw na zak uh leh, gamlakah na om lai un, amah ze-etin Pasian na lehdo hun lai bangin na lungsim uh khauhsak nawn kei un. Na pu na pate un kum 40 sung ka nasepnate mu napi kei hong ze-et veve uh hi. Tua ahih manin amaute tungah ka heh a, amaute citak lo ni lo uh a, ka thukhamte zui nuam lo ni uh hi, ka ci hi. Ka heh manin ka kiciam a, ka tawlngakna munah hong pai-in kei tawh hong tawlnga khawm ngei lo ding uh hi, ka ci hi, na ci hi. I simkhiat kammal Topan ama minthan nadingin ah hong zang ta hen. I thulu dingin ah ka deih bulpi in ah Israel mite Egypt saltanna pan Topan ah kalsuanpih sehnel gam sung a khualzinna le tulai tapidawte i nuntak zia ci-in ah thulu hong guan nuam ing ei. Topa tungah apna nei phot ni. Lungdam ing ei Topa, tuni-in ah cingtak lo, theihna pilna khat zong nei lo Topa, nangmah bek mitsuanin hih mun sanah Topa ka din laitakin na kammalte pulak dingin ka kisa a Topa, ka muk ka kam ka ngaihsutna teng zangin na minthanna hong suaksak in Topa, na gamzaina hong suaksak in. Nangma thuman thutak Topa ka telzawhna thute hong puangkhiasak inla, a za ngai mimal bilah Topa nangman translate kik in, a zak theihna le Topa tel theihnate hong guan ta in cin, na minthan nadingin ka muk ka kamte hong zang in cin, Jesu min khat bek suan a thakin kong kiap vanglian kong biak Pa Pasian. Khai le tuni-in ah Israel mite Egypt gamah kum 400 val bang saltang uh cih pen i theihsa hi. Tua in bang hong ensak hiam cih leh ei mihingte Satan kol panin ah, Satan khut nuai-ah i saltanna hong ensak hi. Denin ah ka mai-a thugente in tampi takin gen khin maw taw. Pianthakna thu hiah Upa Dalbuai zongin ah, Upa Kam Mang ahi zongin ah, hiah Upa Pa San Noi zongin ah tampi takin hong gen khin ahi ve. Hi in ah Israel mite Egypt gamah kum 400 val saltang, tua pen bang etsakna hiam cih leh tulaitak tapidaw ei mite mihingte hong etsakna hi. Hi in ah tua kum 400 sung saltanna ah tulaitak eite zong Pasian a saltanna uh ah Topan bang tawh honkhia hiam cih leh bang tungah tuu sisan tatsakna le tacil thahna tawh honkhia hi ve. Egypt gam pan, saltanna pan. Tua pen bang ensak hiam cih leh Jesu Khrist in Calvary singlamteh tungah amah sisan tawh hong tatkhiatna etsakna hi. Hi in ah Kanaan gam i cih pen bawngnawi le khuaizu luanna hi. Maw taw, na khempeuh kicinna. Mihingte lam pan ci leng tulai kha thu tawh kisai in ah gen ni ci leng, kha tawh i kidim nading mun, siantho nading mun, a hoih bekbek a kizat nading mun, a sia om lo ding, mawhna khialhna cihte om loh nading mun, vantung gam etsakna hi in ci-in ah ken pulak nuam ing. Mi tampi takte in bel tua bang pulak khol kenteh. A hiang ken tua in etsakna in ah pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh Kanaan gam, Egypt mite pen saltanna pan Topan a hotkhiat ciang a suakta ding bek a a ngaihsut hi lo in ah, a nuam mahmah Kanaan gam a luah dingin ah a gelsa, a ngaihsutsa hi. Nang le kei zong tuni in ah Satan khut sung pan i suahtakna pen tua ciang bek ah a khawl dinga Topa hong deih hi lo a, hong ciamsa hi. Jesu Khrist in Pa kiang va pai ning, note om nading va bawlkhol ding hi. Tua hong ciam ahi ve, hong kamciam, van a kah ding ciang. Tua mah bangin ah Kanaan gam a pai, Egypt saltanna pan a paikhia uh ciang Kanaan gam direct a tung thei lo hi ve. Tua kikal ah haksatna tampi tak om hi. Ahi hang tuni in ah ka gen nop thu in ah, Tua haksatnate amau tha tawh phul zo lo hi. Mate, i theihtheihsa hi. Amau tha tawh phul zo lo. Egypt gam pan suakta hi. Mosi le Aaron te makaihna tawh suakta hi. A tuah masak penpen uh bang San Tuipi hi. A hiang tua San Tuipi mai-in ah bang ci? Meikhuam tawh, meikhuam tawh Topa Kha in na kalsuanpih a, tua dungzui-a a na kalsuan ta uh ciangin ah Pasian i ciamsa gam pen a luah ding hi cih pen phawksak nuam hi ing. Tulai i Tapidaw nuntakna ah bang hong ensak hiam cih leh hih thu in ah, eite hong makai Kha Siangtho thu i man kei leh tua hong ensak hi. Nang le kei in ah Kha Siangtho nei hi hang ci, kici tek hi hang. Koikoi ah thu i gen ciang maw? A hiang tua Kha Siangtho thu i man kei leh Pasian a ciamsa Kanaan gam Israel mite a tun zawh loh bangin ah i nuntakna sehnel gam sungah vakvakin sehnel gam sungah i luang peuh kiphum kha ding cih pen hong ensak hi ci-in ah hih thu in ah hong phawksak hi. Tua ahih manin ah tuni-in ka gen nop thu in bang hiam cih leh, tulai Tapidaw nuntakna ah Jesu Khazih i up leh i zuih leh, Jesu nung i zuih leh hau ding lian ding ci hi hang. Eng Lai Siangtho thak ah Jesu in ka nung hong zui in a cih mi khempeuh pen na neihsa na lamsa teng zuak inla mizawngte zui in, tua ciang kei hong zui in ci bek ahi ve. A hiang en thu i gen ciang Jesu na up leh Pasian ta na hih leh hau ding lian ding kici hi hang. Tua pen ngaihsut huai mahmah hi. Hih pen Satan khemna hi maw? Pasian nung i zuih leh Jesu Khrist in ah ka nung hong zui nuamte in ah amah mah kinial ding ci hi. Leitung hauhna tawh hong zui hen ci lo hi. Leitung sum le pai tawh hong zui hen ci lo hi. Na neihsa, mihaupa bang ci, na neihsa khempeuh zuak inla mizawngte pia in, tua ciang ka nung hong zui in. Vantungah mihau na hi ding hi ci. A hiang en thu i gen ciang bang ci gen? Ei mi piangthakte hih bang maimai dia ta Pasian deih hi lo. Ken tua lama gen nuam lo, sum le pai lama gen lo ding. Tu-in ah bang dia Egypt mi, Kanaan gam luah dingah Israel mite Pasian in Mosi le Aaron zangin ah kongbiangah tuu sisan tatna le tacil thahna tawh honkhia ahi hiam cih pen dena kong gensa mah bangin ah Jesu Khrist in ah singlamteh tungah a sisan luangin ah hong tatna a etsakna ahih manin ah Topa minthanna hi ta hen hih thu in ah. Hin, tua ciang en pen, gupna ngah zo vantung gam tung ding kici ziauziau hi hang. A kikalah lam tampi tak, haksatna tampi tak om hi. Bang hang hiam cih leh hih Kanaan gam Egypt mite, Israel mite Egypt gam pana a saltanna pana a suahtakna pen dena Upa Kam Mang i cih danin ah mawhna pen tua i luahsuk mawhna in ah Jesu sisan bek i hong tatkhiat theih mawhna hi. Tua pan i suahtak ciang khialhna om lai in ah tua khialhnate pen ei tha tawh nawk zo lo dih manin ah eite sunga om Kha Siangtho makaihna tawh thumang takin phun lo in ah i zuih nak leh Pasian hong ciamsa leitang khut tawh bawl loh thuman bekbek a kizat nading mun a tung dingte i hi pan hi. Jesu umpa le tanpa sa in vantung gam tung ding cih Lai Siangtho sungah om lo hi. Lai Siangtho sungah Mosi le Aaron te makaih Israel mite bek in ah vantung gam tun nading lampi hong hilh hi. Amaute in bang na tuak uh hiam cih leh, San Tuipi tuak ei, sehnel gam sungah tuikha tuak ei, tui om lohna tuak ei, nek ding dawn ding neih lohna tuak ei. Tua ciang bang gal hong do ei. Hih Kanaan gam in bang ensak hiam cih leh galdo, tapidawte galdona mun zong ensak ahi ve. Tua ciangin ah tapidawte pen Jesu gumpa le tanpa san ciang tawh hih ci banga khawlcip lo ding hi hang. Tukum i bulphuh pen bang hiam? Mainawt ding. Mainawt cih ciang tutcip tawh mai a kinawt zo dia? Khuat zek mah kul ding e. Ahi na. Tua ciang Efesa lian 2 a neu 8 le 9na pen i hehpihna hanga hotkhiatna i ngah hi na. Ahi hang 10na simsuk leng, 10na bang gen? Eite Pasian hong gelkholhsaksa pen i nuntak siangtho ding, hoihtaka gamta ding, kampau dinga hong deih hong gelsa ahi ve. En pen tua na sim nawn lo in ah, tua 8 le 9 bek na sim ziau i hih cianga, a kikah Pasian hong deihsak, a tatsa mite, Pasian tate hong deihsakna pen na sim nawn lo. Tua gen sunsun leng zong nang thukham suang kici kikawksuk. Maw taw? Ha, kikawksuk hi lai ve. Ahi hang ken telsiam lua e. Tua inah dena Gangpiang i cih dana Topa inah hansanna hong pia maw taw. Hih cih i thudang khat a paipak leng. Peter zong Pentecost ni kha tawh baptaina hong ngah ma pen meidawi mahmah hi ve. Bang meidawi hiam? Jesu Khrist a kimat tak cianga amah ak thum vei khuan ma nial hi ven maw? Jesu kammal. Tua khit cianga Jesu Khrist van hong kah khit cianga Pentecost ni a Kha Siangtho hong kibuak tak cianginah Peter le a nungzuiten bang ci? Mite thu sangin Pasian thu ka gen zaw ding uh hi ci. Hansanna hong ngah ta uh hi. Kha Siangtho tawh hong kidim tak uh ciang hansanna hong ngah ta uh hi. Tua mah banga den zong Gangpiang metaw. Aman bel gen dan siam lo, kei zong siam lo ka cih leh amah zong na siam lo sawnsawn lai metaw. Hin. Hin, aman bel hih teng pana mi sengkhaw dan khat a gen tawh kibang pial hi. Cihnopna hansanna pen Pasian kha hong piak ahih manin maw. Hin, tua ciang i genna zom to leng. Eite pen bel hotkhiatna ngah ding ciang beka Topa hong gelsak, hong ngimsak bek mah lo. Pasian in ahi ci ciang ningneng ding. Gentehna inah guitar thum khat pen tukumin guitar mah tum, maikum ciang guitar mah tumtum ding cih bang hi zenzen lo. Pasian thu ah kal khat khit kal khat mah tawh i suantoh ding Topa deihna hi ve. Worship makaite zong maikum ciang worship makai mah hi toto ding cih bang den hi zenzen lo. Worship makai nai lote hong makai to ding, tua makaisate tawm kal khat khit kal khat step by step a a kah to ding. Pasian thu ah a khangcing ding. Pasian in hong sapna a tapa tawh kisun ding hong sam hi mawk ven. Tua hi ciah tukum pen mainawt kum ahih cianga nang le kei in mai i nawt nadingin koici kalsuan ding hiam? Leitungah khualzin bangin ah tapidaw nuntakna sungah haksatna tampi tak tuak ding. Tuate tawh tha kipia zo ding hiam? Tua lo a Pasian hehpihna hi, Pasian hehpihna hi cih tawh tha i kipiak tak ciang, Pasian hehpihna i ngah loh tak ciangin ah i tha kipiakna pen huih lak a mang thei hi. Tua hi ciah Pasian kammal in ah Pasian mite pen Pasian gam sung tun ma dingin ah Sawltak a lian 14:22na sungah bang na ci? Pasian gam lut nadingin ah haksatna tampi tak thuak ding na kici uh ahi ve. Sawltak masate maw? Tua hi ciangin ah haksatna tampi tak zong thuak ding. Pasian mite, Pasian tawh kipawl taktak in na cih leh mite nawlnawl khinna zong ngah ding. Tua pen Pasian kammal a om maw? Hi in ah, tua hi ciangin ah gen suk zemzem ni, gen to zemzem ni in ah, Israel mite Egypt gam pana suahtakna panin ah bang hong phulkha masa hiam cih leh San Tuipi hong phulkha masa uh hi. San Tuipi hong phulkhak tak cianga Israel mite zong phun ngeingai uh, phun ngeingai uh. Ei zong i tapidaw nuntakna sungah i haksatna, pawlpi sungah haksatna khat thuak leng, he, pawlpi siapa, sianu, siapa, makai, upate ci-in ah phunsan kha thei ding hi hang. Tua pen hih thu in hong ensak hi. I makaite phunsan masa lo ding hi hang. Topa ci-in ah Topa lam kiko masa ding hi hang. Amen. Topa mah ci masa ding hi hang. I makaite i kawk tak ciang i makaite zong eimah banga mi mah ahih manin ah Topa mah mitsuanin Topa mah ko masa ding hi hang. Amaute in ah San Tuipi a tuak tak cianga a nungah Egypt galkapte sakol leng tawh, a mai uh lah San Tuipi kan theih loh. Genteh pak leng, siksekten siksek nading a khap le a sik, a seksuk ding, sik kikala sik om tawh kibang lian ding e, haksa mahmah dei ve. Tung a ang dengsuk ding, nuai a an do ding hi lian mawk ai cia. Tua cia tua laitakin ah a mipite in ah Mosi suang tawh den sawm hi ci ei ve. Tua cia, tua dan haksatna pawlpi sung khawng i tuah ciang, i sia makaite phunsan masa lo in ah Topa aw ci-in ah Topa tungah kiko ding hi hang cih tha kipia nuam hi hang ei. Topa in a telsiam dingin thupha hong pia hen aw. Tua tak ciangin ah Mosi in ah Topa cimawh ung ci-in ah Topa a koh tak ciang Topa in bang na ci hiam cih leh Topa kammal in ah, na khut sungah bang om hiam? Tua na khut sunga teikhut tawh tua San Tuipi sat inla, tua leh na mite na kalsuanpih thei ding hi, a cih tak ciangin ah i theih sasa hi ei. A cih ciangin ah tua bangin ah tuipi sungah lampi uang gen ni ci leng, highway dan khat paisak ci pak ni. Mihingte mitmuh tawh piang ngiat lo ding maw taw. A iang Topa i kammal i cihna a man tak ciang Topa in ah na sem mawk ahi ve. Topa kammal a hih nak leh hih ngam ding, sep ngam ding cih pen hih in hong ensak leuleu. Tua ciangin ah a mite, Israel mite Kanaan gam zuan dingin ah tuipi hong kantan ta uh ei. Tua tak ciangin ah a tuah kik leuleu uh bang tuak hiam cih leh tui khang tuak ahi ve. Tui dawn theih ngiat loh. Nausiatna hi, hih tui pen dawn theih loh hi ci. Tua tak cianga Israel mite hong phun ngeingai leuleu, Mosi tung phun in ah, a tua San Tuipi a kan khit uh ciang vua a gal khatah Miriam le Aaron lungdam lua khuang bengin a lam uh hi ci ahi ve. Khai leh khatvei ciang thupha i ngah ciang eite pen lungdam daidai napi hangin haksatna i tuah ciang nang hang hi, kei hang hi ci i kikawh pahpah pen Pasian kammal in deih ngiat lo hi mawk ahi ve. Haksatna i tuah ciang Topa aw i ci ngiat dingin Topa in thupha hong pia hen o guai. Tua i ciangin ah tua Kanaan gam luah ding, a luah dinga kalsuan hi napi in ah nuamtaka phiatlan tawna kalsuan theih hi ngiat lo cih pen Pasian kammal in hong musak hi. Hih pen bang etsakna, vantung tun nading pen phiatlan kingah lo hi. Step by step a i kalsuan ding a kisam hi cih hong lakna hi mawk ahi ve. Tua i ciah vantung gam tung dinga kalsuana i pai laitakin ah haksatna tuak kha mah ni, tuate tawh tha kipia dih hi hang. Pasian kammal tawh tha kipia dih hi hang. Eite pen a gualzo theite, bangci Pasian kha lamlahna tawh i kalsuanna le Pasian hong makaihna dungzui-a thumang taka phun het lo a, Pasian ze-et het lo a, Pasian nung i zuih nak leh hong tonpih pa in ah hong tonpih nading pen vantung gam hi. Hih zong a tonpih ding, a tut nading gam pen, Israel mite tut nading pen Kanaan gam a ciamsa gam hi in ah, tua a ciamsa gamah a tun theih nadingin ah a ciampa nung thumang taka, dik taka, nuak het lo, phun het lo taka a zuih kei vua leh tung ngeingei lo ding. A hiang tua pen amau tha tawh a tung ding lo. Tua a makaipa i nung a zuih ding uh, pongman taka a zuih ding. Tua mah pen tu laitakin ah dena Pa Khum Noi Lai Siangtho sim, Roma lian 8 a neu 14 maw taw, Pasian tate in ah Pasian Kha Siangtho lamlahna zui maw taw. Kha Siangtho nei i hih manin ah Kha Siangtho kimakaihsak ding hi a, i cisa deihna pen nisimin ah singlamteh pua ding hang a, i singlamteh in nisimin ah a sisak den ding hi mawk hi hang cih pen zong tha kipia nuam hi hang. Tua ciangin ah tuikhang tuak ei. Tuikhang tuah tak ciangah dena Jordan gal khata gal kah khit ciah lam tengin Mosi mah mawhsak ta hi ve. Khai guai, hih thu pen deihtaka ngaihsut mahmah ding. Pawlpi sungah tun zong mailamah bangci dia plan tampi tak om ahi ve, i biakinn thak ding khong maw taw. Haksatna zong tuak kha ding hi ve. Tua dingin zong i kiginkholh nadin deih lai ngei guai. Cihnopna, makai upa siate in ah thu hong vaihawm ding. Biakinn thak khong, project khong suai ding ahi ve. Tua khong pan zong haksatna khong om mai thei tak maw. A hiang tua sung panin ah haksatna i tuah ciang sia le upa makaite a mawhsak masa pen i hih loh ding tua thupi ding hi, cih tha hong pia nuam ing ei. Tua ciang tuikhang tuah tak uh ciangin ah Pasian kiangah Mosi in kiko in ah, Mosi, na gei-ah bang om hiam? Ciangkang. Tua ciangkang pen tui sung diah lecin a tui kine thei ding hi, ci-in ah Mosi Pasian sawlna bangin ah ciangkang khat la-in ah tua tui hong diah tak ciang, tua tui pen limin ah mite dawn theih hong suak hi. Tua ciangkang in bang ensak hiam cih leh Topa Jesu Khrist singlamteh tungah hong sihna maw, hong sihna, tua pang pana hong luangkhia, si le tui hong luangkhia etsakna hi a. Tua pen nang le kei sungah tua Topa Jesu Khrist nuntakna a om khin, Kha Siangtho i neih khitna pen hong ensak hi a. I tapidaw nuntakna sungah i zak thute a khapipi zong om inteh. Maw, mite elna, mite huatna, mite gianciatna zong za kha mah ni, tua etsakna in ah Topa in hong hilh hi. Bang hang hiam cih leh tuikha i cih pen a khum theih nadingin ah nangmah Jesu Khrist Tapa, Pasian Tapa na hih manin ah tua na sunga om a khum Jesu Khrist nuntakzia, Jesu Khrist nunzia a khum mahmah tua nanga sung pana hong do, a kha tawh hong dote, nanga kha tawh do kik lecin a kha le a kha kituah tak ciangin ah kha lo ding. Tua ahih manin ah nang sunga om Jesu Khrist nuntakna khum tawh na thuk kik lecin tua a kha hong do pen nanga khum tawh na khumsak lecin a kha le a kha kituah ciang kha lua. Tua ahih manin ah leitung i nuntakna ah Pasian ciamsa zuanin, vantung gam zuanin i nuntak laitakin ah thuhoih bekbek zong kiza lo ding hi. Thusia lasia zong kiza ding. Tua hi ciang na bil a na zak thu hong lehpan khat ahi zong, hong kosia khat ahi zong om manteh, zong na sihnop hun om khanteh. Na bil sung pan maw, na sihnop hun zong om khanteh. Ei ang tuate pen nang a kha tawh nang lehdawn lo ding cina, nangma sunga om Jesu Khrist nuntakna tawh na lehdo tak cianginah, nang a khum tawh a kha pen na gawmtuah tak cianginah, tua kha pen hong khum kik ding hi cinah thang pe nuam a ngei. Tua cianginah hong pai leuleu inah, ummawh lopi inah Amalek mite gal simna hong tuak hi ei guai. Gal hong kisim. Israel mite pen Khanaan, sehnel, banga, Egypt gamah kum 400 val bang saltang khin ahih ciang gal sim dia pen amau kifit vet lo ahi ve. Ci mai ni. Hinah, a hiangah tua gal hong kisim tak cianga Pasian in Mosi tungah thu pia inah, tua mual tungah va kahto unla, Hura le Aaron tonpih in ci ahi ve. Tua tonpih tak ciangah, Mosi zong tua Pasian kammal a zak mah banginah mual tung kahto inah Hura le Aaron tonpih inah, Mosi inah Pasian lamah a khut a van cianginah Joshua le a galkapte inah Amalek mite zo hi ci ahi ve. Ahi hang tua Mosi khut kham in a kiatsuk cianga Pasian lamah a lam pen a kiat cianga Amalek mite a langlamten zo leuleu inah, cih dan inah ahih tak cianginah, Hura le Aaron a khut langkhat tuak lensak inah, hih ci banginah a letcipsak uh cianginah, Joshua le a galkapte inah Amalek mite thatmang hi ci-inah Lai Siangtho tungtawnin thei hi hang. Hih pen bang etsakna hiam cihleh khut van i cih pen, guai, leitungah dena i gensa mah banginah i tapidaw nuntakna sungah hong do le hong dal tam mahmah hi ve. Maw, Pasian tawh limtakin na kipawl naknak le nang pen thuman gen na hih ciang mi nong mudah ding. Leitung mite nong mudah ding. Leitung mi ahi limlim. Leitung mi cih cianginah dena Lai Siangtho i sim Roma lian 8 a neu 14na sungah Pasian tate inah Kha Siangtho lamlahna tawh nungta ci ahi ve. Kha Siangtho lamlahna tawh nungta lo peuhmah pen Pasian ta i kicih zenzen hang Pasian kammal in hong thauhkhan lo. Tua ciang tua Kha Siangtho lamlahna tawh na nuntak nak leh mite, hih leitung mite huatin hong kido ding hi. Hong kithat ding hi. Hong kithat nuam ding hi. Tua in bang ensak hiam cihleh hih leitungah khualzin banginah vantung gam zuan dingin i kalsuan laitakinah hong do hong taih tam mahmah ahih maninah tua pen bang tawh zozo ding hiam cihleh ei tha tawh kizozo ngei lo. Topa aw ci-inah Topa mai-ah kisilen dal kul hi. I lungsim khempeuh Topa piak kul hi. Mosi in a van lamah a khut a van mah banginah, Topa aw, nang loin ken bangmah tang zo keng. Topa aw ci-inah Topa etsakna, kisilen dalna, ei mahmah Topa tungah kipiakna etsakna hi-inah, tua bangin Topa mai-ah Mosi a khut a van cianginah, a lap cianginah, a galte a zawh mah banginah, tuni-inah leitungah hong su, hong dal, hong do tampi tak om khanteh, tua bang hun na tuah ciang Topa aw ci-inah na kim na kiang ko kenla, Topa ci-inah direct-in ko lecin, tua in Topa in hong gualzawhpih ding. Nang tha hi kei, kei tha hi kei, Topa tha bek hi, ci-inah thang pia nuam ing ei. Tua ciang pai leuleu inah, tui om lohna mun khat hong tung leuleu. Tui om lo. Israel mite hong phun hat mahmah dan ahi ve. Mosi tung phun pahpah. Ka tate, ka ganhingte uh tui nek ding om kei ci phun pahpah dan hi. Tua ciangah Pasian kammal, Pasian aw hong tung Mosi tungah, Mosi aw, hua suang tungah na om ning inah, hua suang sat in, tua hi leh tua suang inah na mite tui pia thei ding hi, ci-inah Pasian kammal Mosi tung tun tak ciang Mosi zong tua bang lian mah inah tua suangpi khat sat inah tua suangpi in tui pia hi. Tua pen bang etsakna hiam cihleh suangpi pen Jesu Khrist etsakna hi. Jesu Khrist sung pana hong phul ding, pang pana hong phul ding, si le tui hong phul theih nadinginah Calvary singlamteh tungah sat le vuak thuak hi. Pasian minthanna hi ta hen. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Hih suangpi inah nang le kei zong etsakna hi. Nangma sungah Jesu om khin hi. Nangma sungah Jesu om khin ahih maninah dangtak tui duh an duh khat pen leitung mite tam mahmah hi. Na sunga om suang pen Jesu Khrist pen tui banga hong luankhiat theih nadingin ci le sang dal, hih hauhnopna, liatnopna, minthan nopnate khempeuh sat khia lecin tua ciang nang sung pan Pasian kiang pan hong pai suangpi banga tui, nuntakna tui hong luangkhia thei pan ding ci etsakna in ah Pasian hong hilh hi. Tua ahih manin ah hih suangpi pen Jesu Khrist etsakna in ah, Jesu Khrist in ah nang, Jesu Khrist in singlamteh tungah satna vuakna thuak ciangin ah eite nuntakna tui i ngah bangin ah, Johan a lian 4 a neu 13 le 14na sungah bang na ci, kei kong piak tui a dawnte sungah nuntakna tui luang ding hi a cih mah bangin ah nang le kei Jesu a nei i hih manin ah i sunga om tui pen a luan theih nadingin ah sat kul hi. Tua a dal, a luangsak thei lo a dal, ci le sa deihnate sat kul a, ci le sa deihna, kiphatsakna, kiletsakna, tua khempeuh satkhiat kul hi. I sat masiah pen tua pen luang thei ngei lo. Tua ahih manin ah tua etsakna in ah hong gen nuam ing. Tua ciang ngana ah nek ding nei kei ve. Nek ding nei kei, i theihtheih sa mah hi. Manna pia ve, manna bang no. Manna pia. Tua manna piak tak ciangin ah nipi ni pen kia lo sese dan ahi ve. Eng tua manna piak tak ciangin ah manna pen sun khawngah kiasak lo sese hi, phalvak tungah kiasak sese. Hih in bang ensak hiam cih leh, hih manna pen ni hong suah leh, hih manna pen ni hong suah leh kine thei nawn lo tui hi ta hi ve. Tua ciangah ni suah ma zingsang loltaka a top uh kul ahi ve. Hih in bang ensak hiam cih leh, nang le kei tapidaw Pasian ta i hih manin ah, nisim nuntakna kha tawh kidim nai lo i hih manin ah, kha tawh i kidim theih nadingin ah amah hong piak ahi Pasian kammal zingtungin na lungngai kha hiam, zingtungin na tawm kha hiam cih hong ensak ahi ve. Pasian minthang ta hen. Tua ahih manin ah manna pen zingtunga top a kisap mah bangin, zingsang tawm man lo in ah, ihmu in ah zingsang i thawh pen 12 khawng sat mawk le bel i manna ding bel muat dei maw. Tua ahih ciangin ah hih manna in bang ensak hiam cih leh, nisimin, nisimin amau zaw top uh ciang ni khat ai ta bek ding tawmsak hi se hi ve. Tua ahih ciang Topa aw ci-in ah nisimin ah Topa tawh na ki-connect-na, Topa tawh na ki-fellowship-na pen nisimin kisam hi cih hong etsakna zong hi pah hi ei. Hi ei. Tua teng hi ei, hi in ah, a mengpi ah pai nuam hang ei. Tua teng pen ka cih ciang maw, ka deihna bulpi, ka deihna bulpi tung lo, tung nai lo ka cihna. Ka deihna bulpi pen bang hanga Israel mite Kanaan gam pan Topa in ah tuu sisan le tacil thahna tawh honkhia napi a bang dia Kanaan gam a vekvua luah lo. Tu laitak i tapidaw nuntakna tawh kingaihsun ni guai. Nang le kei zong hotkhiatsa tate hi hang ei. Koi pan? Dena Upa Kam Mang i genna pan. Aina, mawhna pan, luahsuk mawhna pan a hotkhiatsa vive. Tua pen koi pan kithei? Efesa lian 2 neu 8 le 9na pan. Upna tawh hehpihna hanga hotkhiatna i ngah tua pen. Ahi hang tua hotkhiatna a ngah mite in ah nisim nuntakna ah khualzin bangin ah tapidaw, khualzin bangin ah kalsuan ciang, eite hong makaihpa Jesu Khrist a nungta, tua hong makaihpa thu i man kei leh Kanaan gam sungah bang dia kum 40 tungsiah, kum 20 tungsiah tung lo ahi hiam? Tua pen a gen nuam ka hi ve. Bang dia Kanaan gam luah dinga a pu a pate ciam napi in ah, bang dia Egypt pana suaktasak napi in, bang dia vekpi vua luah lo. Hih pen Pasian thuthuk mahmah khat hi in, deihtaka i ngaihsut ding. Bang hanga luah lo mawk ai tam? Israel mite Kanaan gam a tun ma uh a, sehnel gam sungah a tuahkhak thute uh hanga Pasian ze-et ei, Pasian phunsan langdo ei, Pasian thukhamte zui nuam kei uh ei. Tua ahih manin ah bangci, Pasian kammal in ah, hih mite in ah kum 40 sung ka tonpihna, ka nasep lamdangte mu khin gige napi in, bang dia kei hong ze-et teitei a, bang dia kei hong um lo teitei hiam ci-in ah, up lohna le ze-etna pen sihna ahi ve, sihna nihna. Tua etsakna ahi mawk ahi ve. Tua ahih ciangah Kanaan gam zuan dingah Israel mite a pai khempeuh in bang dia a ciam hi napi in ah Topa in bang dia tung khin lo. Kum 20 nuaisiah sehnel gam sunga piang le Joshua le Caleb bek tungsak ahi ve. Bang hang ahi tam? Denai Lai Siangtho sim. Gamlak Vakna. Gamlak Vakna lian 13na. Pasian hehna pen bang hiam cih leh, tua ahih ciangin amaute a tamzaw in amau vansa gam thu Israel mite tungah a sia lamin hong pulak uh a, kote a van dingin ka va paina uh gam pen a tunga teng mite a puksiasak thei ding gam hoih, puksiasak thei ding gam hoih lo ahi hi. A sia lama gen uh hi. Tua pen Israel mite nam 12 panin ah nam khat a khat ta teel in ah a vansak hi. Ahi hang Kanaan gam a van mi 12te sung pan 10 in ah, eite zo kei ni, mite, Anak mite milian pipite hi ci. Tu laitak hih thu in bang hong gen hiam cih leh, siangtho ding khawng, hoihzaw ding khawng ngaihsun vet kei un, a cici tapidawte etsakna hi ei guai. Jesu hangin na khempeuh ka hih thei ci pulak lanlan hi lo hi a. Ahi na, na khempeuh Jesu hangin. Bang dia tua siangtho nading, gamtat hoih ding, kei hih zawh ding hi kei ci thapai ding hiam? I pulaksa pen en uin a luak ne kik a cih tawh kibang ding ve. Tua hi ciah Jesu Khazih kimakaihsak lecin na khempeuh nang a dinga sep kul lo, ama nungzuih dih ziau. Amen. Ama nungzuih dih ziau. Tua hi cianga hih tengah gamvanna uh pen mi 10 tenah thukimpih ngiat lo. Tua ahih maninah Pasian in a tonpihsa, kum tampi ta a tonpihsa, a kheu bawk lo, a puansilhte uh sia lo, na lamdang tampi tak, suang pan tui pulsak, Santuipi kantansak, leikeu tawnsak, i theihsa vive hi. Tua teng mu khin gige napi inah bang dia Israel mite inah Pasian um zo lo hiam? A up lohna le phunsanna hanginah Pasian lungkim lo inah Hebrew a lian 3 a neu 7 pan 11na sungah, ka tawlngakna munah amaute pai-in kei tawh tawlnga khawm ngei lo ding hi ci hi ve. Tua pen bang a gennopna, vantung gam a gennopna hi ve. Tawlngakna cih pen Pasian kammal, tawlngakna cih pen vantung gam a gennopna hi ve. Tua hi cianga tu laitak tapidawte Kanaan gam zuan inah Israel mite pai mah bangin tu laitak ei zong vantung gam zuanin i kalsuan laitakinah hong dalsak, hong nawngkaisak hih leitung nate paninah kihemkhia inah i biak Pasian, i neih Jesu Khrist kha i makaihna zui inah kalsuan hi leng aman vantung dong hong tunpih nuam ahi ve. Eite tha tawh hi kei, Pasian tha tawh hi. Hong makaihpa nung thuman tak le lungdam tak, kipak tak le phun lo, zet lo taka i zuih ding tua pen Topa hong deihna a gen nuam hi hang. Topan a za ngai mimal khat kimciat ama deihna a telsiam ding le ama minthanna hi dinah Topan thupha hong piaksak ta hen. Nakpi tak lungdam. Hai le thai ngai hia? Hong lai dia, cia dia. Nai 3 ding hi tai. Hai le in tha ngah takpi dingin a hong um i ngei Men Ministry te a hin thai ngah kei leh a kikteh hong gen sawmte ci pan sawm leu cin tha kingah dei ve. In tuni-a a gente a lasate na bangci a Cingcing, Cingpi panah i la pen tha ka ngah mahmah hi ci. Tuate Cingcing panah tuni-a kong thugen ding pen ka tha ngah mahmah hi ci. Aina, tua lo a dangten na hel uh hiam thei lo. I tha ngah loh kigen lo hi ve. Aina, i tha ngah mah i lungsimah hong lawng mahmah thu kigen, i lungsimah hong lawng mahmah la kisa, i lungsimah hong khoih kha mahmah Pasian hoihna kigenkhia ahih cianga, a tawm penpen hih tungah hong ding leu cin tha ngah ding zia. Men ministry te makaihna mete tha ngah kei si ngei ci. Tha na ngah nop le mai-ah hong ding pah leu cin tha ngah ding ta. Aina, mai-ah kiging ziazia ding maw. Hai le, nai 3 dektak hi inah, mete a tawpna, Pa Kap Pau inah hun zawh lungdam kohna a hong neisak henla, tua khit takteh amen tawh tuni hun a mansak hi ni. Hun zawh lungdam kohna nei ni maw. Vanglian Pasian, nong it hi, kote nong it hi. Hoihna phatna kilawmna khat beek nei kei ung. Himah taleh nangmah itna in kote hong tuamin, nangmah hotkhiatna hong ngahsak Pasian, a thakin nangmah tungah lungdamna hong ko kik ung. Pa Pasian, tuni tak Pa Pasian men ministry min tawh khat le khat nangma nong umpihnate, Pa Pasian, pulak khawm, thu kikum khawm, tha kipia khawmin ka om laitakun, kote laizangna hong semin, kote hong makaihin, Pa Pasian in mailam ka kalsuan nadingte uh ah zong, hih a kigenkhia kammalte in nangmah hoihnate le nangmah nong itnate ka tel semsemna uh suakin, na thu sungah zungthuk ka khak semsemna uh hong suaksak ngiat ding na hih manin a thakin lungdam thu hong ko kik ung. Pa Pasian, nangmah hihna, Pa Pasian, nangmah Pasian na ngiat in, tuni tak Pa Pasian biakpiakna khempeuh ah nong kithuahpih a, gualzawhna nong piak manin lungdam thu hong ko ung. Ka maingat uh hun le ni khempeuh ah zong Kha Siangtho Pasian kote tawh hong omkhawmin hong makaih tawntungin, Topa Jesu min suang hong ki-ap kik ung Pa Pasian aw. Amen.